วันด็อกมา2ต่อแล้วกัน I wonder how Sir Fulvio's sculpture is coming along. Mayhap 'twould behoove us to pay him a visit. ซึ่งผมก็ไปถามในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีถนนเส้นบนอยู่นะครับให้เดินไปเอามันหมายความว่าตรงเนี้ยเอาไม่ได้แล้วผมก็ตาย Yes. I know just where to find this person. แล้วก็เสียไปตั้งหนึ่งเวสโตน You insist. อนาถา I'm only glad I don't have to lead the way for a change. เสียตั้ง1เวสโตนเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้อะไรเลยเนี่ยIf your pack grows over full, simply ask me to sell off your surplus items. I'll have the gold for you in a trice. Look, Master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. ไหนอะ investigation log 22 big commission log the emperor on going nowhere under any circumstance You would gather materials here, Master. Can we really afford to carry more? chest here เป็นไปได้ว่าอาจอยู่ข้างล่างโอเคอ๋อไม่ใช่มันอยู่นี่ If I might be so bold as to speak my mind. The private quarters of one arisen I served had many a visitor, and rarely the same one. Now there's a thought. I would. จะลองไปเส้นนี้ดูนะ Have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. I shan't let them harm me. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. No mercy. Watch your footing, Master. Losing your balance on an incline this sharp could be perilous.
find myself. I've got a good feeling about this one. what Give it up. Just give up. This only ends one way. Nicely done. Plenty more where that came from. Well said. All creatures who know death cling to life. I see no merit in hunting down such cravens. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. To think I'd be caught unawares. I am shamed. What fails to destroy us only enhances our chances against future adversaries. right If I might be so bold as to speak my mind, is your pack not overburdensome? Oh, you carry so much. I worry for your poor spine. what No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. here You'll not live to regret. You have my protection. Was this ox cart assailed? It is in a dreadful state. oh The roads are hardly safe. We ought to proceed with caution. Hand over all the coin in your purse, now. Prepare yourself. here Certainly, Arisen. How might I do that? Let my magics grant you an elemental boon. Right. Just follow me. Follow me, Arisen. Good guy. Find the chest before you go.
พูดกับมันได้ก็จะพูดอย่างนี้นะหาหีบก่อน Turn out your pockets. I'm taking the lot. Where the archer's volleys? Their arrows can pierce us from beyond our line of sight. We need not shrink from danger. We've the strength. อ๋อ นี่มัน NPC เหรอ To prevail over anything. You're solid. Do try not to catch cold. I hope you weren't Hi, Winnie. expecting mercy. ก็เรามีในแคมป์กันนะ Food is the fuel of any adventure. Nothing left to fight. Time to move on. ใครวะ ใคร แต่ไม่ผิดตรงนั้นมันเหมือนมีอะไรบางอย่างใครวะเนี่ย I'll gather these now. 'Twould be a shame to forget their location when we need them most. I shan't allow any further harm to come to you. Ice's sting is yours to wield. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. Here. Hmm? ใครวะเนี่ย ชาวเมืองแถวนี้ตายเหรอ เฮ้ย ทำไมมีคนตายเยอะจังวะ Masterfully done! Indeed, 'twas enough to make one pity our foe. แปลกมากทำไมชาวเมืองตายเยอะไอ้นี่ก็ได้เป็นพ่อค้าผมว่านะ ไม่เอาอะเวสโตนหายากด้วยนะครับ แปลกมากทำไมตายเยอะจัง Gathering materials makes for dull work indeed. I wonder how Sir Fulvio's sculpture is coming along. Mayhap 'twould behoove us to pay him a visit. I know where that person can be found, Master. Well, yes. I'm only glad I don't have to lead the way for a change.
I can't wait to find out what's inside.มีหีบข้างบนนู้นด้วย Behold the view. The entire landscape lies before us. Vermont has its charms, but so too Batal. Ah, now Secret here's a of Ken. surprise. At least all our efforts weren't for naught. Interesting. I shall have to inform my own master of this. คิดว่าไม่น่ามีอะไรข้างบนไม่น่ามีอะไรละมีแค่ซิกเกอร์โทเค็นแต่ก็โอเคคุ้มมีตรงนั้น I shall be your shadow. ข้าจะติดตามท่าน Was stuck again! You think you have learned from the last one that we're not to be trifled with. เฮ้ยเด็กเสียงเรียกมาจากไหนวะเฮ้ยลานคอลัมน์นี่หว่า Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements.คอลัมน์เต็มไปหมดเลยไม่ใช่ก๊อบลินหมาย3เหรอ We'll never get anywhere if all we do is rest. Listen, I shan't let them harm you. I knew you would prevail, master. I dare say we could have defeated this lot without us. เคาน์เตอร์ไปพี่ Yes, master. I shall hasten to your aid. แฮปปี้ This way, if you please. ตอนนี้มีแคมป์เราเคยมายังวะไม่จำเป็นต้องแคมป์แล้วฮะมีอุโมงค์อีกโอเคซิก Was เกอร์ well ทูเค็น worth the effort of breaking it. เยอะมากเลยซิกเกอร์ทูเค็นเจอบ่อยมากแถวเนี้ยโอเคทั้งหลายเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำกันนะแต่ว่าขอไปเอาหีบแล้วก็ตั้งแคมป์กันก่อนเตรียมพร้อมแคมป์ไม่ต้องตั้งก็ได้มั้งหรือตั้งดีก่อนเข้าถ้ำเราต้องเซฟก่อน I'll gather this. It might be of use. ตอนนี้เปิดแล้ว Stability Extract ต้องสำรวจรอบๆว่ามันมีหีบตรงไหนให้เปิดอีกข้างบนมีหีบอีกโอเค
มันเป็นเหมือนรังของพวกออกเลยนะ 'Tis about time we pressed on, wouldn't you say, Master? ที่โอเคข้างล่างเอาไปแล้วหนึ่งตรงไหนเอาได้ก็เอาตรงไหนไม่เอาช่างมันแต่ข้างบนมันมี1 อันThis is generally used as a material. โอเคข้างบนมี1เดี๋ยวเราเข้าถ้ำนี่ก่อน Different combinations of แล้วก็เซฟกันเลย เป็นเกมที่ผมแบบแปลกใจกับเรื่องเซฟมาก materials result in different มีสล็อตเดียว creations. ไม่เข้าใจว่ะคือถ้าจะให้สร้างตัวละครแค่ตัวเดียวก็ได้นะ แต่ขอหลายสล็อตได้ไหม I never would have expected to find a เผื่อ cave พลาด in เรา a จะได้ place like ย้อน this. กลับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Go go The arisen has been torched. Quick, douse the flames. นั่นแหละไม่ Here, enchantment of cold to freeze our foes. เตอร์แอคแท็ก At last, a chance to use this. เป็นไงล่ะความโหดของเคาน์เตอร์แอคแท็กนะครับถ้าเลือกสกิลให้ถูกกับศัตรูมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะตอนแรกมันโคตรยากเลยแถวเนี้ยสกิลเรามันเริ่มถูกกับศัตรูแล้วแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วสกิลนี้เพราะมันมีหินเฮ้ยเอ้ยแปลกไปเลยเนี่ย Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. No doubt, this triumph will spur us into the next. There! A hot goblet! Fire will much good here. Best try and hit. ไปเลยจัดมาเลยคุยก่อน Reinforcements? What if we had such resources? ให้แบลเลตจัดการเรียบร้อยเลยขอบมากแบลเลตไม่เสียดายที่เลี้ยงมากับมือแดกเกอร์ไม่ได้ให้แบลเลตไปใช้ปะแบลเลตนี่ของนายแน่นอน364กิฟต์แบลเลตแล้วแบลเลตไปดูเลยโอเคแบลเลตแกมุดเปลี่ยนไม่ได้เหรอ คือเข้ามาเอาอันนี้เฉยใช่ไหม I will protect you. Let my magics grant you an elemental boon. นี้ใช่ไหมล่ะ มันมีดักด้วยนะ มีดักขาออกด้วยนะ เข้าใจทำทำไมผมเปลี่ยนดาบแบลเลตไม่ได้วะต้องเปลี่ยนมันเป็นช่องแบลเลตก่อนเหรออีพิปโอเคแบลเลตจัดไป แค่มาเอาของ Over here.
stranger over here stranger Hoi! Arisen! Over here! Surely you didn't think I'd abandon you? แต่ละคน You would gather materials here, Master. Can we really afford to carry more? ทำให้หมดครับมันน่าจะมีรูปอาหารอื่นแล้วนะ I'm all for swapping stories. เชียร์มอน But perhaps another night? I can scarce keep my eyes open. เราจะไปเอาหีบข้างบนนั้นนั่นคือเป้าหมายหลักของวันนี้ The creature's corpse will serve us well. Strike true, lest the beast flee. Go go You'll not live to regret this. Hero hero Certainly arisen. How might I be of aid? ต้องหิวอ่ะไม่งั้นเดี๋ยว Stay with me, arisen. HP Wait a moment. HP หายหมดไปไหนแล้วไปเก็บ Yon chest appears to be beyond our reach. We must find a way over to it. It would be torture to leave it unclaimed. นั่นเลย ถนนเส้นบนจริงด้วยโอ้โหผมไม่น่าปีนไปเลยวันนั้นเสียเวสโตนตั้ง1 ชิ้นนะเสียดายมากเลยอะไรวะ You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favour. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. I sustain your... If we mastered that attack, we would be invincible.
'Tis a striking view. Might we not linger here a moment to enjoy it? Would that our strength might be restored simply by gazing upon the sight. You're well fond of picking things up, aren't you? Perhaps this will seem of little consequence, but it is difficult to forget all that occurred at the coronation. What baleful art could grant one, other than the Arisen, control over pawns? ใครเนี่ย You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. 34นักธนูเหรอ อย่างแล้วกัน เดี๋ยวเซฟก่อนกลัวตก There's ought to be found there. Can you not see it? We ought to take a closer look. มาทำอะไรที่นี่มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย Pray, slow your feet. You run too fast for the likes of me. No time to catch your breath. Try to keep up. This ox cart's bound for Back อ๋อ Batar. แบล็กบัชเชล Want on, you'll need to pay up then. แบล็กบัชเชลใช่ไหมไม่ไปแล้วกัน เบอร์เรนชิลฮูดชาร์ฮูดหรือว่าชิลฮูด
มผมไปสักไกลเลยวะจะไปหานี่ไปยังไงวะเนี่ยอย่าบอกว่าอยู่ข้างบนเลยมาไกลแล้วนะ I'm starving, I am. Food? Have you any food? อยู่ไม่ต้องใช่ไหมมันเอานี่ไปกินซะอันนี้หน่อย Food? Have you any food? Many thanks. I'm still very hungry. So, No greater joy than living as one pleased. One fruit. My only object is to live to a ripe old age. Good day to you. What's the make of this? อ๋อนี่ออกคอร์สออกคลาส Dunno, but I'd wager it's the work of bandits. Gotta be them coral snakes again, eh? Sir Lysandro's been iron hands in a bid to flush 'em out. Though they haven't found 'em yet. Well, if they're not caught soon, we'll be seeing shortages. Mark my words. You ever heard of the coral snakes? You're here to coral snake up. There's no lack of brigands looking to make some easy coin out on the roads. But what's scary about these coral snakes Coral is snakes. how damn organized they are. Talk is, they fall upon you all at once, and they're gone just as quick, along with all your goods and coin. We've had no luck catching them either, I'm ashamed to say. โจรเหรอ I thought only fools turned to banditry. But if they're capable of maneuvers like that, they must be a clever sort, eh? Why not live honestly if they've the brains for it? Suppose that's a foolish question. Any rate, if you've a mind to catch 'em and make a name for yourself, you ought to speak to Sir Lysandro. Sir Lysandro อ๋อถ้าเราจับโจรได้ Bandit Gang เหรอโอเค Have you heard? There's been a spate of ox cart raids. The work of those dastardly coral snakes, like as not. The losses must be significant, as merchants all o'er are clamouring for aught to be done about it. It is only a matter of time before requests for escort duty start coming our way. Between you and me, I don't relish the prospect. What? You want to lend a hand in catching them? Better you than me. Sir Lysandro's the one you'll want to speak to. โอเค If you've a mind to catch those ox cart assailing bandits and make a name for yourself, you ought to speak to Sir Lysandro. โอเค มันมีเหมือนโจรปล้น Ox Cart อยู่นะฮะ พวก Bandit ดีครับ คุณ KM Root ดีครับผม A group of bandits has been terrorizing the roads of late, targeting our ox carts and the cargo they มันปล้น carry. พวก Ox Cart แล้วก็เหมือนกับขบวนเกวียนสินค้านะครับ พวกโจร They call themselves the มัน coral เรียกตัวเองว่า snakes, Coral Snake and they are no common thieves. มันไม่ They ใช่ are โจรทั่วไปหรอก organized and deadly efficient. มันเป็นองค์กรเลยเหรอคือกระบวนการปะ And worse still, they are without scruples. They have been killing and stealing in equal measure. Devils, the lot of them. มันปล้นฆ่านะค What รับ say you?
Would you lend your aid in catching them? จะช่วยจับพวกมันไหมล่ะ Many thanks, sir. ขอบใจ I นะ should be glad to know someone is doing aught to help us. You all begin by scouring for their hideout. It must be somewhere near the highway. มันอยู่ที่ไหนตะ That แก has ง been เรา their ให้เบีย primary target thus far. Mayhap you could learn aught by speaking with some survivors of the raids. อ๋อ ก็ให้เราไปหาข้อมูลจากคนที่เป็นผู้รอดชีวิตจากการปล้นนั่นเอง ถึงว่าทำไมมันมี NPC กับพ่อค้าเนี่ยตายเยอะมากนะครับเพราะก็คือมีพวกโจรนี่เอง Mercy กับ Motif locate the cross net ใช่ครับตามหาพวก local snake มันซ่อนตัวอยู่นะพวกโจร แต่ว่าระหว่างทางเราก็เจอโจรเยอะอยู่นะเฮ้ยมีโรงแรมด้วยว่ะ Many of our citizens view pawns as bringers of calamity, and hatred for their ilk is common here in Batmata. Yet so boundless is Empress Nadinia's mercy that even lowly pawns may benefit from it. 'Twas she who decreed that no pawn may be forced into unpaid servitude or subjected to acts of violence. Oh, how magnanimous her heart, how generous her spirit. All pawns ought to bow before Her Majesty's peerless grace. Oh, there's something written here. A thorough perusal might reveal aught of interest. Looking to lay your head? We've soft beds aplenty. โอเค โรงแรมเหรอ ผมว่าการที่เราอยู่ในโรงแรมก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ดีโพสิตนะครับ จะได้ฝากของไว้ strength cable strength red weight during a movie permanent boost maximum health อ๋อ boost magic boost magic อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ก็เก็บไว้ magic defense อันนี้ไว้ใช้ได้ โอเค สเกอร์โทเค็นได้3พวกนี้จำเป็นไว้ก่อนแล้วกัน คอมไบ
งไม่ได้ใช้อะ2 กิโลแต่ผมเผื่อไว้เผื่อว่าเราจะได้แบบสู้กับบางตัวนะไม่รู้เหมือนกันต้องให้แบริตใส่ตัวนี้จะได้ใส่ของได้เยอะ maximum hero defense damage defense Pleasure doing business. Interested in my way? Looking to lay your head. We've soft bed. Oh no เล่นดอไหมเดี๋ยวให้ตัวนี้ถือใหม่ไอ้ตัวนี้ต้องให้ผมกินโอเคโอเคส่งนี้มาแล้วก็ทิ้งอันนี้แล้วก็เบิกเต็นท์ให้มาหรือ There's plenty. Pleasure doing business. Well met, sir. Need a room for the night? เต็นท์มา Pleasure doing business. Oh, the sight of yon ox cart has brought all my fatigue to the fore. Shall we climb? Peddler's Daybook tells the dragon's been sighted in the village of Melf or in German. If memory serves, that means what nation we have to make arrangement to provide troops and supplies in accordance with the oath. Fair tidings for us merchants should be told. I not my dragon attack every other year if it keep my wares in demand so long as I get to stay out of reach of its flame. That is
ประมาณว่ามันมีมังกรนะครับ มังกรเนี่ยไปบุกเมลฟ์ซึ่งเมลฟ์อยู่ในเวอร์มุนนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยจะต้องส่งพวกเสบียงทหารเนี่ยทหารเนี่ยไปต่อสู้กับมังกรอะไรประมาณนี้แต่พ่อค้าเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดสงครามพ่อค้าก็ได้ประโยชน์นะครับก็คือขายของได้อะไรเงี้ยพ่อค้าก็เลยว่าไม่เป็นไรถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้ถ้ามีมังกรก็ดีนะจะได้ขายของได้เนี่ยตราบใดที่พวกเขาไม่ได้รับอันตรายจากมังกรนะครับโคตรแบบเป็นอะไรที่เห็นแก่ตัวหน่อยพ่อค้าเนี่ยมันเป็นแบบเขียนให้รู้สึกว่าพ่อค้าไม่แบบจะเอาแต่ขายของนี่ตราบใดที่ตัวเอง They ไม่ can be ได้เดือด most ร้อนเนี่ย convenient, though they travel only during the day. อันนี้อะไรกัน Voyager's Daybook มันแบบว่าไม่เจออนุสาวรีย์หินขนาดใหญ่นะครับ ที่ริมฝั่งแล้วก็จะไปตรวจสอบมันอีกครั้งสงสัยว่าจะมีคนแอบซ่อนอยู่ที่นั่นอ๋อแสดงว่าผมเดาว่าอาจจะเป็นเบาะแสของแบนดิตก็ได้ว่ามันไปอยู่แถวๆชายฝั่งเป็นอนุสาวรีย์หินขนาดใหญ่แถวชายฝั่งใช่ไหมอาจจะเป็นเบาะแสอย่างหนึ่งก็ได้มาตอนนี้เราก็พัก Looking to lay your head. เราควรพัก We've แรม soft beds aplenty. เหตุผลเพราะว่าเผื่อเราไปรื้อเซฟกดผิดเซฟแล้วมันปาที่โรงแรมเนี่ย There are worse things than อย่างน้อย turning มัน in ก็ early, I ไม่ต้อง must ไกลมาก say. ผมเข็ดละกดโหลดเซฟผิดไปโหลดที่โรงแรมจบเลยวิ่งไกลมากยอมเสียเงินนิดหน่อยก็ได้ Rating Receive 1ได้242 RC นะครับจัดการออกได้5ตัวครับอ๋อได้ของมาแล้ว You'll not believe the journey I've had. I'll wager. I've a feeling fortune shall favor us this day. Off we go then. Ready to forge on? เดี๋ยวนะอันนี้ทิ้งไปไม่ใช่เหรอ I'm starving, I am. Oi! Keep out! ถ้าผมจำไม่ผิดนะทำไมมันบอกว่าคลิปเอาวะ
เข้าไปได้เหรออ๋อนี่มันเป็น West Town Location Guild อ๋อนี่เป็นเมืองมอริสเอาเนี่ยมาเลยนี่ครับกิลใช่ปะไม่ใช่นี่ผมไม่แน่ใจไงเดี๋ยวผมค่อยมาเราผ่านไปได้แล้วเพราะว่าไอ้นี่มันให้ใบผ่านเรามาไอเทมตัวนี้เป็นใบผ่านเมืองใช่ไหมบัตเทิลเนี่ยบัตเทิล Resident Permit น่าจะใช่แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปหานี่ก่อนไปตามหาเวสโตนอีกชิ้นหนึ่งเวสโตนชาร์ต Methinks there are rare materials to be found hereabouts. Well, well, that's quite a discovery. เราไปตามหาโจรด้วยอ๋อต้องไปที่ฮาร์พิเลตเหรอเมอร์ซี่อมอร์ทีฟ If we are to locate the bandits' hideout, we ought begin by gathering what information we can from those nearby. ต้องถามคนแถวนี้ I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrills to gathering items. I am confident and may act independently. There's been more trouble, as if we needed it. Happened right near here, too. I'd bet my left boot 'twas those coral snakes behind it. Nowhere's safe anymore. Seems they've slept past this checkpoint and gone right into Batal. Would they put all that effort into honest work like the rest of us? เหมือนว่าจะไปจากที่นี่นะ and go right into battle would that they put all the effort into honest work like the rest of us If someone doesn't put a stop to them anon, we'll all be sorry. A city can't function without a steady supply of goods, and fewer carts are making the journey. They say you should be thankful for your life, but simply being alive isn't the same as living, eh? The trouble happened due south of here. 'Twill be those coral snakes again, I'm sure of it. the trouble happened due south of here the trouble happened due south of here to be just crossing again We're going this way now, I suppose. By your will. go to south ครับนี่ไงชัดเจนเลยตรงนี้แคมป์ไซต์ถามปุ๊บรู้ปั๊บ Perhaps the arisen has recalled some more pressing business. But fret not. I'm sure we'll come back to this eventually. ผมจะไปเอายังไงวะตรงนั้นอยากได้เอาได้ปะเฮ้ยมีเหรียญเฉยที่เราคิดว่าจะมี Oh! I'd not have thought we'd find one here. At least all our effort.
efforts weren't for naught. Interesting. I shall have to inform my own master of this. คำถามที่จะไปเอายังไงวะเนี่ยบอกว่าอยู่ข้างล่างอ่ะอย่าจะเลือกกันอยู่ไหนวะมันน่าจะอยู่ข้างบนนี้ชัวร์มันก็ติดบั๊กตกมาเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าตกInvisible Wall เหรอตรงนี้ปะวะInvisible Wall ใช่ไหมเนี่ยทางเนี้ยหรืออยู่ข้างบนวะตกไปตายอย่างเดียวฮะผมว่าถ้าที่อยู่ข้างบนน่าจะเป็นข้างบน An unlikely location for a path. Mayhap it leads to a hidden hoard of treasure. It is rather peaceful here, isn't it? What a shame. How are we to prove our mettle now? ชิบหายเดี๋ยวนะดีนะโอเคดีนะเซฟไว้ก่อนก่อนเสมอครับเกมนี้ท่องไว้ตายฟรีจะว่าอยู่บนก็ยังไงอยู่นะตัวอะไรวะเนี่ย
Am I the first to notice we've all got different vocations? Our respective abilities are unique. Might there be aught over there? We ought to take a closer look.จะปีนได้อีกเลยตรงนี้ไม่ได้แล้วล่ะผมหาวิธียืนต้องมีทักวิธี Come to think of it, the private quarters of one arisen I served had many a visitor, and rarely the same one. I'll be sure to keep that in mind. The view from the back of an ox cart is a fine one, I must say. Drivers can be a decent source of gossip. จะไปหายังไงเนี่ยมันไม่ได้เลยครับไปเคสโจรก่อนแล้วกันนึกไม่ออกเลยมันอยากได้Come to think of it, it is difficult to forget all that occurred at the coronation. I hope never to experience the like of that sensation again. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. Affinity มีเวทช่วย High Levelคิมจองอุนคิมจองอุนก็มาว่ะปั่นมากเลยมีรักเวลเท่าไหร่นะมีรักเวล24เวทน้ำแข็ง High Affinity แล้วก็ High Flavor มีเหมือนกันแบบแค่เปลี่ยนธาตุใช้แค่นั้นเองแต่เวลน้อยกว่าด้วยแล้วก็แต่ว่าคาซ่าก็มี
อันนี้อยู่แล้วไม่จำเป็นหรอกคาซ่า28น้ำแข็งกันโอเคงั้นจ้าง I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle. คาซ่าเอานี่ไปอันนี้มีเยอะ 'Tis a pity we must part after sharing such a journey. I shall cherish my memories of our time together. 'Twill be an honor to serve by your side. มีตัวรู้ไหมยิงอะไรอ่ะยิงกริฟฟินเหรอ The creature's corpse will serve us well. Strike true, lest the beast flee. I sustain is yours to me. This one's shaking. I'll not be done. Let us see what you're made of. ลงมาเลยเอาอะไรไม่ได้เลย Focus. A moment of decision may spell out. I think See our foe is unbalanced. Let us finish this. Bring the beast down. The moment of victory is at hand. Let us finish this. Let my magics grant you an elemental boon. Give me Hey, a come moment back, to bro. think. Hello, the melons. Excuse me? Chance. You're dead wrong. How are you? Ingredients are plentiful hereabouts. I'd say we collect as much as we can carry. I find a way to get this item, but I don't know. This is my end. It's stone shard. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say.
I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I'm up to the challenge. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. Guard all you want. It won't make a difference when I grapple you, see? One of us is being trenched. Seems our foe has recognized our victory. 'Tis a wonder any foe challenges us with the Arisen in our midst. Not of a mind to fight today, Arisen. Little does our foe realize how narrowly they escaped death's touch. 'Tis as you say. Now, there's a novel idea. I've never seen my own master attempt such a feat. Well, well. Follow me as some. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. There's aught compare. Who are you? What would you with me? You looking for the coral snake's hideout? Don't ask me. They were on us before I knew what was happening. Couldn't even guess where they... Come to think of it, 'twas as we passed the crags to the west of here that they all came out at once. I had a clear view of them from the back of the cart. That's all I know. I ran for my life. Only reason I'm still here. Thought I'd come back, see if aught was left. But just being here again puts my hairs on end. You know what? I just remembered. There was a child traveling with us. Wonder if the lad's all right. Oh, I should tell you, there's a forgotten rift stone nearby. I found it beyond the rift. Shall we go there now? Right. Just follow me. Look! First blood's always the sweetest. You all right? Halt, I say! Who? Fight! I'll have you! Pursuing yon bandit may well lead us to the Fiend's hideout. Ah, there you are. You're the one who'll be aiding us in I believe their hideout lies somewhere nearby. They're the... This cart's seen better days. Be on.
You lost it. A child was hurt during today's raid. We don't hurt children. That's the rule. Don't tell me you forgot. Sorry. Must have slipped my mind. It's like that, is it? Huh? That what you're gonna tell Lenzo? He says we don't hurt kids. So you better... Hold it! Who's this, then? We've got an intruder. I'll go warn Lenzo. Coming here was the last mistake you'll ever make, cuz. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favour. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. What? Quentin. Ow. NBC. I can scarcely see a thing in the smoke. Son of a... Take that! Nicely done. Glad to be of service. Whatever it is you need, I shall gladly oblige. My curative magics are at your disposal. Wait a minute.บางตัวเป็นชุบได้บางตัวชุบไม่ได้นะ I'm going to enjoy this. I sustain is yours to wield. Where do you think you're going, eh? This is how it ends. Where do you think you're Your magic has faded and must be recast. If we mastered that attack, we would be invincible. Mind your step. 'Twould be perilous to stumble. Don't let fear freeze you in place. Keep moving. You would gather materials here, Master?
Can we really afford to carry more? No. Am I going to make it? Come on, this way. I need to get you out of here before things get bloody. That's what Lento said to do, if we ever got raided. So come on, you lot. We're going to go see him. He'll keep us all safe. I'm sure of that. They're already here. Run for it. Seems we've enemies in our midst. Caution would be wise. We ought not let it halt us in our course. Let my magics grant you an elemental boon. Naught compares to the thrill of victory. One cannot help but feel indomitable. Well, a gentle recruit. I'll gather these now. 'Twould be a shame to forget their location when we need them most. An unlikely location for a path. Mayhap it leads to a hidden hoard of treasure. I've a feeling 'tis best left untravelled. I don't stand a chance. จุ่มดีครับพุทธดีครับ My thanks. We shall accompany you now. Let's say we shall come. โอเคร่วมทีมกัน Those coral snakes must pay for their crimes. We shall join you and aid your efforts however we can. Give no quarter. This appears to be the coral snake's hideout. If we capture their leader, other bandits must be brought to heel. No great shock for me. Right where I want you. Come, follow my example. Aptly said. There's no debilitation a curative cannot mend. Here, an enchantment of cold to freeze our foes.
How could I have forestalled this? This ladder looks sturdy enough to climb. After you, Arisen. Princeton oil. Tis a chest. I shall take a look inside. It is hard to find my footing in this darkness.เหมือนเรามาปล้นเขามากกว่านะ Hugo! We're out of time, lad. We'll have to scarper. Come in, lads, but, before I forget... here you are. Time for you to make yourself useful. เดี๋ยวเวลาทำตัวให้เป็นประโยชน์ เอ้าทำไมเขาเรียกกันไง This isn't the first time I've taught an unseasoned whelp the meaning of betrayal. ทรยศ And it shall be the last! ถล่มเป็นโจรจริง Goodbye, lad. Don't be sore. You were a fool, but a useful one. จับไม่ได้ด้วย I can't believe it. ไม่อยากจะเชื่อเลยโดนทรยศ Arrest him! จับเขา Lenzo. เป็นสู้ทำไมล่ะ A job well done. It is unfortunate that their leader escaped, but I very much doubt the coral snakes will be using this hideout again. แต่เชื่อว่าคอร์สเน็กมันจะใช้ที่หลบซ่อนนี่อีกครั้ง We'll interrogate the lad and see what he knows. Mayhap he can tell us all of the leader's whereabouts. ไม่ได้เขาจะบอกเราเกี่ยวกับแหล่งซ่อนตัวของผู้นำก็ได้ The coral snakes are still an enigma. Mayhap the lad can tell us more. สอบปากคำแล้วตอนนี้ Alas, these bandits are duplicitous devils. I cannot help but feel for the lad, though he was one of them. I do wish we had fairer tidings to share. Goodness. We're higher up than I'd thought. Would be quite painful were we to fall. One cannot be too careful. ไป
ไปไหนแล้ววะเนี่ยUnless my eyes deceive me, there's something down there. คนสู้กันอยู่ข้างล่างเอ้ามาโผล่นี้ได้ไงวะเนี่ยอ๋อลงล่างได้ใช่ไหม I could look upon this sky for all eternity, if 'twasn't for the crick in my neck. Keep gazing upward and you're like to stumble ere long. ที่ฟัง NPC ก็มีประโยชน์นะครับทำให้เรารู้ช่วยคนมา I must summon a... I'd sooner not battle those with whom we have to quarrel. Yet if they mean us harm, we can but defend ourselves. There's no great shock to me. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Well done, Master. ตายแล้วเหรอ NPC ตายไหม There's a cave near here that you haven't explored yet. I found out about it in another world. Shall I show it to you? Good thing I'm here, really. I know just where to go. Over here. ตัวอะไรบ้างเนี่ยข้างล่าง Good. We're here. I never would have expected to find a cave in a place like this. Might I recommend we venture inside before bandits find us? This obstacle shan't get the better of us. There must be a way to remove it. I'm poised to strike. Just say the word. I bet you want to die. Stay with me, Arisen. Wait right there. Lang โจรเลยล่ะ Come on! Feast your eyes. That's the spirit. Perhaps you'd like to take care of the remains. Not a bad idea. ก็มันแคบมาก Lay down your arms. I sustain yours. Yeah, โคตรดี 250 กิโล Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige.
It is a great treasure, but of little use to us. Magical blue อ๋อธนูเหรอ Barret โอเค all this strength and magic knock down เพิ่มอีก It'll fetch a fair sum of gold at least. Naught like a curative to fill one with vim. I've got a good feeling about this one. Magic's grant you an immense moment I thought I'd met my end. Oh, my thanks to you, Harrison. Too fast for you. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. Our foes stumble!
I feared we could not. Considering the might of our combined experience, what A forgotten riftstone we've not discovered lies nearby. 'Tis this... I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrills to gathering items. I am confident and... Would that such tranquility could have... There, Master! Action! fire won't do much good here. Best try and... Whatever 'tis you I pray my efforts aid your cause.เวลาบอกลาคาซ่าละ You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty.เจอที่ร่วมทางกันเอาให้ดี I'm only glad to have proven my worth. If ever you've need of an ear to listen. Bye. What say we stop by the smithy and see whether Sassara has made any progress with the regalia sword? Certainly, Master. I can take you to this individual. Well, if you insist. I'm only glad I don't have to lead the way for a change. Is this a challenge arisen to see? หาไม่เจอตรงเนี้ยเอาตรงนู้นก็ได้ให้ดีกว่า
Who can keep pace? Let us endeavour to keep up, though we are less fleet of foot. Let my magic imbue your weapons with the fury of the elements. The Arisen has been torched! Quick! Douse the flames! Certainly, Arisen. How might I do that? You have my protection. Have at this! I am grateful to you, Arisen. I've a knack for combining materials that I hope you'll find useful. I'll craft aught I can using what's in my pack. I sustain as yours. Stay with me, Arisen. Wait a moment. These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Another battle, with nary a moment to breathe. We must try to find a moment to gather our strength. All creatures who know death cling to life. Let them run. We need not waste our strength. You can do better than that. เยอะจังวะ Dare. You dare. Over here! All felt the speeds of the enemy's loss. จบยังเนี่ย ยังมาอีกเหรอ โอ้โห You dare.
I refuse to accept this. มาไม่พักเลย What say we get some rest? I'm not sure I could face a trek with my belly so full. Agreed. We ought to give ourselves a chance to recover ere we continue on our journey.ตัวนี้จะเอายังไงวะเนี่ย เอาไม่ได้ที We'll never get anywhere if all we do is rest. 'Tis enough to make camp only when the need arises. Let me get that. How might I be of assistance? In traversing other worlds, I came to know of a treasure chest in this area. Perchance you'd like to see it. You'll not live to regret this. Let my magics grant you an elemental boon. This should be of use. Are we leaving already? Come on, buddy. Have a
was just getting warmed up. Got you. You'll be all right now. Nice of you to say so. Yes, Master. I shall hasten to your aid. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. Do not despair! I'm coming to your aid! If you would. Poison is a nasty affliction. My word. This ox cart has been destroyed. The roads are hardly safe. We ought to proceed with caution. I would prefer not to be quite so soon, but at least I know I am up to the challenge. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. No doubt, this triumph will spur us into the next. This is generally used as a material. Different combinations of materials result in different creations. Oh, I don't know about you, Master, but I'm worn out. Mightn't we have a rest before pressing on?
You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use.อาจจะเป็นข้างบนก็ได้นะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นข้างบน Look there. What? Methinks I spy aught of use. Let us ponder how best to proceed. No. Auto save. You are in need of healing. Allow me. Wait a moment. เขียนระบบออโต้เซฟแบบนี้วะต้องไปเริ่มใหม่ที่โรงแรมเลยเนี่ย Shit.
ต้องกลับเริ่มที่โรงแรมใหม่นะเป็นระบบเซฟที่รอก่อนนั้นตายไหมตายOh, I don't know about you, Master, but I'm worn out. Mightn't we have a rest before pressing on? ลาซินเซฟไว้ที่โรงแรมก่อนนะฮะไม่งั้นเรียบร้อยไกล As I recall, the location of another of our tasks is not far from here. Efficiency is not the only factor worthy of considering. ทำเควสใหม่เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะหาทางขึ้นเบื้องบนก่อน We're going this way now, I suppose. By your will. Perhaps the Arisen has recalled some more pressing business. Fret not. I'm sure we'll come back to this eventually. Ox carts make for relatively safer travel. One hopes these carts offer comfort commensurate to their cost. I lament this calling I've chosen. Interested in my wares? Oh, there's something written here. A thorough perusal might reveal aught of interest. Okay. I'm starving, I am. Come to think of it,
Different masters favor different pawns. One whom I served preferred to have beastrons for allies. I'll be sure to keep that in mind. Right. Just follow me. Am I the first to notice we've all got different vocations? Our respective abilities are unique as well. We must each of us hone our skills. A jack of all trades is a master of none. I'd wager there's ought to be found here. Let us ponder how best to proceed. I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of sound strategy and defensive tactics. What manner of treasures will I find today? I can scarce wait to find out.มันเห็นหีบเมื่อกี้นู่นไงโอเค I see what yeah หาของมันลำบากกว่าการสู้มอนอีกนะเกมเนี่ยว้าวลาเซฟ My thanks. Where would I be without you, Arisen? We've strayed off course. A different path would deliver us quicker now. I'll lead the way. Yeah finally เราจะหาวิธีลงกันลงไง
ค่อยออกจากโรงแรมทีนึง I've a different path in mind now, given our current location. Follow me, won't you? We've found a hidden path. This sort of discovery really lifts the spirits. How extraordinary. 'Twould surely have escaped my eye. Well done, Arisen. ถ้าผมเดานะว่ามาจากทางนู้นนะลงมาข้างล่างปุ๊บจากต้นไม้ลงมาที่หญ้าใช่ไหม If we are to locate the bandits' hideout, we ought begin by gathering what information we can from those nearby. แล้วก็ I know the way. Follow me. มิลักซ์โอเค The vanguard is yours. Lead on. เอามิลักซ์ซาคาซาโอเคดูละทางไปต้องมาจากนู้นนะฮะต้นไม้ลงหญ้าแล้วก็สไลด์ลงมาโอเคสิ้นเหมือนเดิมเสียอุตส่าห์เสียเวสโตนไป1 อันต้องเอาคืนต้องทำเควสโจรใหม่อีกแล้วไม่เป็นไรสกิปได้ As I recall, the location of another of our tasks is not far from here. We shall have to decide which is the most pressing. We cannot do everything at once. If we are to locate the bandits' hideout, we ought begin by gathering what information we can from those nearby. I know the way. Follow me. Well, You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to... Use cure... I'm grateful to have served you for so long, Arisen. If ever you've need of an ear to... เฮ้ยดราก้อนพลัก no damn จ้าดราก้อนพลัก Dogma plague is a mysterious illness that can only be contracted by pawns unlike other depression. It is not recorded in the pawn status affiliate pawns women regulation, and there will be no obvious difference in their behavior or that is no effect of issue other is cancelled. สวยแล้วไงดราก้อนพลักต้องส่งมันกลับแหละเดี๋ยวต้องเอาปอนตัวเก่าคืนมา
แต่ตอนนี้ขอแปลกันแล้วเจอดาวก้อนพลาก็ไปต้องสับไอ้นี่ขออ่านก่อนรายละเอียดก่อนดาวก้อนพลาเป็นโรคทุกลักที่ติดต่อได้ด้วยพรเท่านั้นต่างจากความเสื่อมสมรรถภาพอื่นมันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในฐานะของปอนที่เจ็บป่วยยังคงไม่ทราบถึงสภาพของตนปอนที่เจ็บป่วยยังไม่ทราบถึงสภาพของมันเลยและไม่มีความแตกต่างที่ชัดเจนในพฤติกรรมของพวกเขาสิ่งที่ทราบถึงผลกระทบของความเจ็บป่วยนี่คือสามารถส่งผลให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงได้ชิบหายแล้วครับ NPC ตายทั้งเมืองนะเป็นไงแต่ก้อนพลาเป็นโรคติดต่อและสามารถผ่านระหว่างเบี้ยที่เดินทางด้วยกันในปาร์ตี้เดียวกันได้มีเพียง2วิธีที่ทราบกันดีในการรักษาดราก้อนพลาเบี้ยที่รับผลกระทบจะต้องถูกลิฟต์หรือแพร่เชื้อเบี้ยตัวอื่นPawn must either become fortified or infect another pawn โอเคส่งมึงกลับเลยเดี๋ยวไปไหนแล้วปอน There's been more trouble, as if we needed it. Seems they've slipped past this checkpoint if someone doesn't put a stop to. They say you should be thankful for the trouble happened due south of. ขอดูหน้าอีกทีนึง I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall follow your lead and prioritize support. Dismiss. I fear your party will be diminished for my absence. Should you require a strong sword arm, I'll gladly heed your call. Master, if ever your pack grows cumbersome, know that I would be glad to purchase any of your unwanted items. มันเอาปอนที่ติดเชื้อมาให้เราได้อย่างไรเนี่ยผมไม่มีจอมเวทแล้วเนี่ยIt will be an honor to serve by your side. เอาปอนที่มันติดเชื้อมาให้เรานะครับดูใจคอไม่ค่อยดีเลยขอดูหน้าตาหน่อยดิเป็นไงวะมันไม่มีในสเตตัสให้เห็นนะครับมันต้องสังเกตพฤติกรรมของมันแล้วก็ที่ชัดที่สุด I คือ suppose we might as well gather what we can. มันจะมีนิสัยก้าวร้าวแล้วก็ถ้ามันเป็นน้ำมากมันจะตาแดงนะเฮ้ย I can't rejoin you now. กลับมา We've only just parted ways. But with any luck, we'll find each other again ere long. Rest assured, Master, you'll hear nary an idle word from me. Come to think of it, I long to make things right after what transpired at the coronation. I hope never to experience the like of that sensation again. What? Ballad. For a moment I thought I'd met my end. Oh, my thanks to you, Arisen.
ต้องวันนี้ก่อนดีกว่าผมลงผิดจุดว่ะ Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. You are in need of healing. Allow me. Wait a moment. กลับได้ไหมต้องขึ้นนี้ก่อนนะถ้าสมมติกลับไม่ได้ไหนก็มาแล้วไปถึงเฮ้ย what ตามหามา2 วันแล้วในหีบใบนี้ You're welcome to take whatever. An unlikely location for a path. Mayhap it leads to a hidden hoard of treasure. Pray keep your wits about you. We needn't go barging in. ตามหามานานแล้วของมันหายากนะก็ลงไปข้างล่างใจคอไม่ดีว่ะมันจะเป็นดราก้อนพลากเปล่าวะเนี่ย What are you doing? We've not been given leave to rest yet. I'm well aware of that, thank you. Oh. เปลี่ยนเป็นเนี่ยโทษทีนะขอกลับไปสเตตัสเดินดีกว่ามันยังไม่อยากได้ตัวละครปอนใหม่ Come to think of it, was there not another task we were to see to somewhere nearby? When the mind is split, the heart must lead. Or so I've learned. If we are to locate the bandits' hideout, we ought begin by gathering what information we can from those nearby. I can guide you there if you wish. Should your pack grow over full, have no fear. I'll lighten your load by spreading it out among us pawns. Right. Just follow. There's been more trouble. It seems they've slipped past. If someone doesn't put a stop to... They say you should be thankful for it. The trouble happened due south of here. Come to think of it, we're all of differing vocations, aren't we? Our respective abilities are unique as well. We must each of us hone our skills. A jack of all trades is a master of none. เพื่อหาเจอทางไปนะฮะ I've a different path in mind now, given our current location. Follow me, won't you? We've found a hidden path. No. This sort of discovery really lifts the spirits. Do you mean to proceed? My, you're a bold one. A fine showing.
last, a chance to use this. That beast is truly enormous. If nothing else, let us avoid ending up in its monstrous paw. What's most effective? Let my magic imbue your weapon with the fury of the element. Seems our foe has recognized our victory. It is the mark of a champion to prevail. Come, follow my example. Not a bad idea. I hope you weren't expecting mercy. Focus. A moment of a decision will spell our doom. I think I get the idea. I don't much fancy fighting it into beast's shadow. What's My curative magics are at your disposal. Wait right there. I sustain your
might topple our foe. Such behemoths are only might have been standing. Interesting. How do you like that? This material can be used to enhance equipment, and is a rarity besides. I dare say the quandary of what to do with it is half the joy. There's a cave near here that you haven't explored yet. I found out about it in another world. Shall I show it to you? Watch for the hobgoblin! We have no means of exploiting our enemy's weakness. You are healing. Allow me. Point right there. Yes, Master. I shall hasten to your aid. Over so soon? Why, we seem to have come through unscathed. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Poison is a nastyโอ้เยอะมาก Keep your eyes on this! นี่ไม่เยอะวะอ้าว Here, an enchantment of cold to freeze our foes. What the fuck?มาเยอะยัง I can't wait to find out what's inside. Saurians! Flame is its weakness. No! The Arisen has been poisoned! Yes, Master. I shall hasten to your aid. You have my protection. I sustain your
Certainly arisen. How might I be of aid? So many โคตรเยอะมาจากไหนวะThere's a cave near here that you haven't explored yet. I found out about it in another world. Shall I show it to you? หลังคนนี้เหรอ I hope you weren't expecting. Let my magics grant you an elemental boon. สอบเข้าแทบไม่เข้าเลย I shan't let it bomb you. Dim dark I cave. never would have expected to find a cave in a place like this. Might I recommend we venture inside before bandits find us? เที่ยวเอาสมัครซิมเมอร์เหรอเที่ยวเอาซิมเมอร์เราต้องมีอะไรบางอย่างน่าจะเป็น implement ไม่ใช่อ๋อเนี่ยของหมวกนักธนูโคตรถือมากพวกนี้ You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my... You would gather materials here, Master. Can we really afford to carry more? How many times? What say we get some rest? I'm not sure I could face a trek with my belly so full. ต้องทำเควสใหม่หมดเลย Much of it seems our foes that recognized our victory. 'Tis the mark of a champion to prevail with weapon shield. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say.
enchantment of cold to freeze our foes. เฮ้ยมังกร What อย่าบอกว่าเดรกอีกแล้วเหรอ Fire won't do much good here. Best try a different thing. I will protect you. Fire must be put out to give our comrade earth. It is a pleasure to serve you, Master. not chill ไม่ใช่ต้องฮิวขาดเลเวล30ไปสู้กับมันยังแบบเดรกเหมือนเป็นอีเวนต์สุ่มมานะฮะเดรกมาให้แก้แค้นที่นี่เลยเหรอ You would gather materials here, Master. Can we really afford to carry more? Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favour. Try not to get hit, lest all that vim don't once. No! The Arisen has been poisoned! Stay with me! Oh, right there. Let my magic's gone into the mental mood. แต่มีคนช่วยคนหนึ่งโอเคไปล่อไอ้เด็กมานี่I must admit that it feels wonderful to strike through. Focus. A moment of decisions. That would do that.
You would gather materials here, Master. Can we really afford to carry more? Hand over all the coin in your purse, now. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favour. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. One of us has been poisoned. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. That was well fought. There's no one standing. There's a cave near here that we haven't explored yet. I found out about it in another world. Shall I show it to you? You have my protection. This brute has quite the temper. Its heart is most heavy. That means get within range of its horn. Be wary. Strike at the heart while it's exposed. What What Catch the fish จับปลาตอนนี้เลยนะโอ้ Whatever it is you need, I shall gladly. จับปลาตอนนี้เว้ยบ้าเลย You'll not live to regret this. โอ้ We must spare no effort against this foe, lest we suffer bitter defeat. No quarrel. แอบ My sustain is yours to win. Do not waste this chance. We must press home our advantage. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Fear not. 'Tis well in hand. Wear this foe. It has a means to control pain. Its heart lies bare. Strike now! Down the flame. It is too late. On my way. Son of bitch die อืม
fully equipped for this situation? That's the spirit! Come, follow my example. Listen.ได้ ได้อ่ะแล้ว ตายมาหลายวันละ15 เวิร์มไลฟ์คริสตัลเบรก Ah, I'll take that. We might find a use for it. กว่าจะตายเลเวลผมเท่าไหร่วะเนี่ย34 นะครับ 34 ถึงล้มเด็กได้ง่ายนะ เอ้ยได้แก้แค้นแล้ว Come to think of it, we're all of differing vocations, aren't we? Our respective abilities are unique as well. We must each of us hone our skills. A jack of all trades is a master of none. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. I shan't let them harm you. Leave the finding of equipment-enhancing materials to me, Master. I shall sniff them out and mark them on your map. Got ya! Over here! Let my magics grant you an elemental boon. That was thrilling. I did not know I could feel so alive.
เควสใหม่หมดเลย A good sleep does what? First blood's always the sweetie. You alright? Halt, I said! Who? Fight. I'll have you! Pursuing yon bandit may well lead us to the Fiend's hideout. Come, Master. There's not a moment to lose. Must we run? Oi! If you don't hurt children. Sorry. It's like that, is it? He says... Hold it! We've got an intruder. Coming here was the last... I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. Ooh, I can't wait to find out what's inside. Son of a... No mercy! Here, an enchantment of cold to freeze our foes. You have my consent. Are we leaving already? Bother. I was just getting warmed up. Get back here. Yes, Master. I shall hasten to your aid. We have found a material. Different combinations of materials result in different creations. Come on then. Fascinating way to end the foe. This will serve for a fine tale when I rejoin my master beyond the rift. Well, well. Follow me as surprised. To think I'd be caught unawares. I am shamed. What fails to destroy us only enhances our chances against future adversaries.
'Tis a ladder. Shall we see where it leads? After you, Arisen. Seems your luck's run out. Mine's Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. I shan't let them harm you. A treasure chest. Oh, my mistake. 'Tis merely another spot for gathering materials. Oh, oh. คนละจุดเลยไม่ใช่จุดนี้เหรอ Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige.อ๋อ ทางนี้นี่หว่า this way this way Am I going to make... Come on! I need to get you out. That's what Lento said. So come on, you lot. He'll keep us all... They're already here! Where do you think you're going, eh? Get back here. The field of battle is wont to hit us against our fellows, but that does not make cutting them down easier to bear. It's no great shock to me. You are in need of healing. Allow me. Point right there.
I don't stand a chance. My thanks. Those coral snakes. Give no. This appears to be the coral snake's hideout. If we capture their leader, the other bandits might be brought to heel. Did that be said? I knew you would prevail, Master. Would seem I've some catching up to do. A resounding success! Let my magics grant you a mental boost. Set me a risk. How might I be of aid? Feast your eyes on this. Thanks, armor you've got. It looks better on me, mate. You have my protection. Nice armor you've got. It looks better on me, mate. Huzzah! This ladder looks sturdy enough to climb. Perhaps new discoveries await us up. Oh, well spotted. Most impressive. Such a thing escaped my master's notice entirely. Good. Arrows are of little use to us at present, I fear. I wager they'd make fine skewers if anyone fancies roast meat when next we camp. No idle chat. Hugo! We're out of time, lad. We'll have to scarper. I can't believe it. Arrest him! The job, well, it's unfortunate that they're glittered. Coral snakes are still in a...
servants are duplicitous devils. I cannot help but feel for the lad, for he was one of them. I do wish we had fairer tidings to share. Perhaps this will seem of little consequence, but I long to make things right after what transpired at the coronation. What baleful art could grant one, other than the Arisen, control over pawns? That's quite the drop. Take care not to fall. One cannot be too careful. Unless my eyes deceive me, there's something down there. Get back here. I'd sooner not battle those with whom we have no quarrel. Because if they mean us harm, we cannot defend ourselves. Is that you say? Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Fall back, and I will heal you with my magics. Wait right there. Shall we rest here a moment? The rain ought to abate soon enough. Is that you say? There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager. I'd say we collect as much as we can carry.
Naught like a feast to get you ready for bed. What? Oh, shit. I sustain your most impressive, Master. I dare say the original is not without it. A resounding success. I shan't let you off. Yes, Master. I shall hasten to your aid. Why do I feel as though I've seen this exact scene play out before? What is the matter with you? We are under attack. You'll not live to regret this. Open your eyes.โคตรโหด ช่วงนี้ดูจู่โจม โอเคเควสละฮาวฟิลเลตIf I might be so bold as to speak my mind, different masters favor different. West Town รับวัดเช่าโอเคเดี๋ยวนะขอแวะตรงนี้ก่อนแล้วกัน จริงควรจะเข้าเมืองก่อนนะเนี่ย
เอาคาร์ดPawns. One whom I served preferred to have beastrons for allies. I'll be sure to keep that in mind. Freshly rested as we are, this battle ought to be enough. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. I'm coming, Master! The Arisen is in your charge. Let my magics grant you an elemental boon. What? Nicely done. Think nothing of it. Oh, valid. I suppose I should thank you. This is for you. Now we're even, eh? 2,000 คิว There's a cave near here that you haven't explored yet. I found out about it in another world. Shall I show it to you? Now there's a worthy prize. If only 'tweren't so far away. chest หีบเหรอ You're well fond of picking things up, aren't you? Got ya! Ha! They are right to fear us. I see no merit in hunting down such cravens. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. I shan't allow any further harm to come to you. I'll gather these now. 'Twould be a shame to forget their location when we need them most. Certainly, Arisen. How might I be of aid? You have no need of my assistance at present, but I shall...
ready to render aid at a moment's notice. Shall I destroy that explosive castle for us, Master? Shall I assist? Douse the flame before it is too late.เอ้าเคยมาแล้วนี่หว่าเอ้า It is about time we pressed on, wouldn't you say, Master? Venom harpies! Avoid their venom at all costs! Ice attacks would not lead to its advantage. We'll have to try something else. no. Okay, go. Oh, apologies, Ma. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. I shan't let them harm you. That was an easy way of it. Never have I encountered such a strategy. Well. Color me surprised. I hope you weren't expecting mercy. That was impeccably timed, Arisen. Ingredients are plentiful hereabouts. We could pick some now and use them when the need arises. Our enemies have grown in number. This battle's end is more distant than I'd hoped. Yes, Master. I shall hasten to your aid. A fine display of skill. I'll get the better of our hope yet. One of us has been poisoned. You are in need of healing. Allow me. You won't right back. I sustain is yours to wield. As planned.
ignoring the enemy today? Let us defer to the Arisen's judgment. You weren't try. It is no great shock to me. Oh, okay. An exemplary performance. Let us try for the same results with our next attack. It isn't much of an adventure if all we do is make it and. Let us return once we've grown tired from our labors. This is generally used as a material. Different combinations of materials result in different creations. My curative magics are at your disposal. Wait a moment. Let my magics grant you an elemental boon. Feast your eyes on this! I've got a good feeling about this one. This oxcart was beset by assailants it could not shake. And this is the result. The roads are hardly safe. We ought to proceed with caution. You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master.
Knowing when to use curatives is my specialty. Capcom. I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrills. Looking to lay your head, we've beds are plenty. Pleasure doing. Oh, there's something written here. Looking to lay your head, we've heads are plenty. We must rest.
I was a tad incautious. A good sleep does wonders. Off we go, then. Ready to forge on? See anyone you like? Many of us, yet so bound. 'Twas she who decreed that no. Oh, how magnanimous her heart. An unsettled. Oi! Keep out! Pass through the gate at the border. Achievement unlocked. Check Pirate Tower. บนโบชาบอร์เดอร์อ๋อชายแดน เป็นชายแดนระหว่างสองประเทศนี้ Look! ในเมืองเราควรถอด Master, treasure chest. We shall have to find a way to reach it. Treasure chest. Having plenty of these to hand will make for easier battles. Let us take care when and how we put them to use. No road by border checkpoint treasure. ตามกฎทั่วไปไม่อนุญาตให้ออกใบอนุญาตเข้าใหม่ อย่างไรก็ตามการออกใหม่อาจพิจารณาได้ในกรณีต่อไปนี้ หากผู้สมัครเป็นสัตว์ร้าย หากสินค้ามีความเกี่ยวข้องกับห้องปฏิบัติการวิจัยไม่แน่ใจเหมือนกันข้อกำหนดในการเข้าพรมแดนใช่ไหม Have you need of me? A happy man? What brings you here?
That's enough of Say, 'twas stolen from me once. It's no exaggeration. He's had people killed before, more than a few. To be quite truthful, I'd intended to sell off the jadeite orb and quit this place for good. Working under a man such as him, I'd only get chewed up till he decided to spit me out. That jewel was my last hope. Now, unless you were to find it for me, would you, sir? Oh, pray do a poor man a kind. The jadeite orb could be anywhere now. Jadeite. But pray, sir, seek out the jadeite orb for me. My life depends on. As for where to look, you could try asking a bandit or someone who's apprised of illicit dealings. Might not be easy getting them to talk, mind. โอ้โหเครียดเลย Sleep. This ox cart's bound for Vernworth. Vernworth. I'll not take you anywhere till I've had my due. โอเค Vernworth โอเค West Town to Vernworth เมลเพื่อเปิดมันจะมีออฟคัทเปิดออฟคัทสเตชันแล้วจะมีออฟคัทอีกอันหนึ่ง not เปิดอันนี้ไม่รู้ที่ไหนอะโอเคสำรวจให้ทั่วกัน Have you come from the ancient battleground to the north is overrun with hordes of fell beasts, and so little are survivors anticipated that in times past 'twas safe enough a night. When the monsters sleep, since a few days past, skeletons and phantoms have made this their nightly battle. It could be that aught's befallen the cenotaph. I'd heard the spirits had calmed somewhat since 'twas erected. Say, if I cannot dissuade you from traversing the ancient battleground, would you consider passing by the cenotaph and making sure aught's aright with it? Could it be aught's befallen the cenotaph? I'd heard the spirits had calmed somewhat since 'twas erected. If I cannot dissuade you from pressing onward, perhaps you'd consider passing by the cenotaph and making sure aught's aright with it. Could it be aught's befallen the cenotaph? I'd heard the spirits had calmed somewhat since 'twas erected. If I cannot dissuade you from pressing onward, perhaps you'd consider passing by the cenotaph and making sure aught's aright with it. Cenotaph. There are quite a few beastrons are in Batal. Strange that, considering some say Vermund was a beastron kingdom in bygone days. Mayhap you've seen those headless statues on roads and such? Tellies, they're meant to be depictions of a beastron ruler. Couldn't tell you whether any of that's true or not, mind. 'Tis simply aught I overheard at the time. I'm always willing to lend a helping hand. An ox cart ought to make our journey easier. They can be most convenient, though they travel only during the day. อ๋อออฟคัทเหนือจะหมายถึง I'm unsure how best to proceed. Vernworth. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds, but here, at least, you'll find a bit of peace and... Many thanks.
1,000 กิวอะถูกกว่า My wares. This looks as good a place as any. Life's been pretty kind to me. Got to celebrate. Might not one of the bandits in Vernworth's jail know of the methods in... Greetings, sir. And we see a great many customers given our location, so you'll have to forgive us if the ale runs dry. We see a great many customers given our location. Over here, if you please. Might we consider boarding an ox cart? I don't know about you, but my legs are stiff as boards. 'Tis the Arisen's choice to make. Though I certainly wouldn't begrudge the chance to put my feet up. แปลกๆละพาซ่าเหมือนจะอะไรวะแปลกๆอะเหมือนเริ่มเอาใจตัวเองวะ What to make of this? ไม่ติดแล้วก็พลาก็บอกว่าเฮ้ยอะไรวะข้างบนเก็บ Following along, I trust. Take care not to lose sight of me. Would you mind coming over here? Welcome, sir. Contrary to the name, this, if you think me a liar, then buy something and see the truth. น่าจะมีทั้ง100,000นะเอาสักอันไหมฟิวรี่สโตนเราก็ไม่เยอะละ Proof for yourself. 8,000 เผื่อได้ใช้นะ Western Mass อ๋อ Western ก็คือถ้าเราใส่หน้ากากนี้ มันอาจจะเข้าใจว่าเราเป็นอันนี้ก็ได้นะหนึ่ง Jedi Right of Enter no field. Ah, I see you desire one of my masterpieces.
Very well. คืออะไรอะ I shall have your order crafted in good time. A little patience is all I ask. The creation of a masterpiece takes time, sir. Pray do not rush me. Fockery เหรอ Many thanks to you. The scrap store you can have for is made at the scrap store อ๋อ duplicate ได้เหรอ อ๋อ ร้านนี้ไม่เหมือนร้านทั่วไปเว้ย คุณสามารถลอกเลียนแบบได้ที่ร้านขายเศษเหล็กเพียงนำสินค้าที่ต้องการให้มีซ้ำมาด้วยชำระค่าธรรมเนียมและรอ2-3 วันเพื่อให้ผู้ขายดำเนินการของคุณให้เสร็จการปลอมแปลงจะมีลักษณะเหมือนกับของจริงแต่ไม่จำเป็นต้องใช้งานร่วมกันคือสามารถดูพิเคทได้ครับทำซ้ำคัดลอกขึ้นมาได้นะ copy เอง copy item แต่ว่าต้องจ่ายค่าธรรมเนียม Fockery ในบางครั้งร้านขายเศษเหล็กอาจมีรายการพิเศษต่างให้เลือกซื้อหากไม่สิ่งของที่คุณทำหายหรือทิ้งไปซึ่งคุณปรารถนาที่จะได้คืนมาอย่าเพิ่งหมดใจเพราะมีโอกาสที่สิ่งของนั้นอาจจะพามาจากที่นี่แล้วไปยังเช่นว่าโอเคอะไรที่เราขายไปหรือทำหายไปเนี่ยเราสามารถซื้อไอเทมนั้นกลับมาได้นะครับที่ร้านนี้เนี่ย The Scrap Store โอเค At last we've arrived. Delivery in hand. I only hope the recipient is pleased with our work. I quite agree. นึกว่าอะไร Shall we deliver it to Sir Offal? Scrap Store อยู่ที่ West Town Border Ibrahim Scrap Store โอเคแล้วก็มี China Guild Social Committee จะไปเช็คให้หมดนะMaiden's Home If you would be so kind as to follow me, I shall take you to the one you seek. Well, if you insist. I'm only glad I don't have to lead the way for a change. Greetings. You are the Arisen, are you not? Tell is you travel quite. Tell me, in your comings and goings, did you happen to encounter a man by the name of Offal? He seems to have vanished while in possession of a treasure known as the Jadeite Orb. My fellow merchants are scouring the city for him as we speak, but have had no luck as yet. And if I may be candid, our primary concern is not the merchant, but rather the orb. 'Tis an item of precious importance to myself and my partners, you see. I must see it reclaimed, post-haste, and in my hour of need, who should wander by but the good Arisen? What say you, sir? Would you be so kind as to seek out the Jadeite Orb on my behalf? You will be rewarded handsomely for your service. มีแต่คนอยากได้เหรอ Of that Jadeite I Orb can assure you. I see our goal has changed. So, how goes it? Did you manage to retrieve the Jadeite Orb?
Very well. Pray continue your search. May it bear fruit anon. ถ้าเราให้ไปเลยจะเป็นไงวะมี2 คนให้เลือก Over here, if you please. Welcome, sir. After all, 'tis folly to linger on a single vocation when there are so many exciting methods of. ตอนนี้เรามีเฮ้ย no change variation change your vocation to trickster อ๋อไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนfundamental mix of battle trickster well particular small จะไม่เล่นนะจะเล่นไฟเตอร์เหมือนเดิมแต่ว่ามาปลดล็อกเฉยใช้สำหรับหลอกล่อและมีเวทมนต์ที่เหมาะกับการหลอกประตูอาริเซนเท่านั้นเฉพาะอาริเซนที่สามารถใช้อาชีพนี้ได้ดาเมจน้อยมากจะไม่สร้างความเสียหายจุดประสงค์เพื่อดึงดูดความสนใจไปยังผู้ถือใช้หลอกล่อนั่นเองกดไว้เพื่อสร้างภาพดวงตามันจะหายไปเมื่อมันมีพลังชีวิตเหมือนกันนะไอ้ร่างจำลองแล้วจะหายไปเมื่อถูกโจมเพื่อผู้ร่างถูกโจมตีได้รับความเสียหายหรือห่างจากมันมากไปโอเคเรียกว่าซิมาเลคัมเป็นเหมือนนักพยากรณ์อะเป็น traveling aromaเดี๋ยวนะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นพวกหรือเปล่าวะโอเคใช้เหมือนว่าภาพดวงตานะครับหุ่นเชิดอะไรเงี้ยหลอกล่อทำดาเมจไม่ค่อยได้เท่าไหร่เน้นแบบหลอกล่อมากกว่าCombat to be tried. Okay. Do come again. อันนี้เป็นกิลนี่หว่าร้านอาวุธWhere? Oh,
why there's always demand for weapons, particularly. Elemental Magic ด้วย23,000400 กว่าnear the border, where quarrels occur every other day.
Dark Scale Always a pleasure. ไอ้สองอันนี้ Not sure I can handle this. Reckon you trade towns can make you right sick of crowds, but here, at least, you'll find a bit of peace and quiet. Leisure doing business. Oi, you there! I don't mean to pry, only it's my grandson, a boy by the name of Rog. He's gone missing. Morris, I've just found out Roger's been abducted by beasts. What? I've just heard news. Rog was seen being dragged off by Oh, my poor boy. We must go rescue him. Morris, think what you're saying, friend. We can't go charging off after the lad. We are known. Do you truly expect me to do naught but twiddle my thumbs when my only grandson's been The soldiers won't do aught for him, will they now? Consarn it all. He's right. But what else am I to do? If I do not hasten to the poor lad's aid, who will? Do you truly mean that, sir? If you return him to me, I will be forever. Let us speak with everyone we can think of who might know aught of use. Please, stranger. ต้องทำเควสก่อนเหรอ You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use cure.
objectives as... I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of sound strategy. And if... I happen to understand Elvish, Master. I expect you'll find my... a talent... It is a pleasure to meet you. I pray my efforts aid your cause. The command of powerful magics is a sorcerer's privilege. Should you wish, I would gladly... I'm only glad to have proven my worth. Are you fit to travel? Then let's not... A troubling rumor has reached my ears, and methinks I ought to share it. 'Tis said there is an illness pawns can contract beyond the rift that inflicts unspeakable harm on those around them. As it progresses, the pawn gradually loses all self-control, and in time will even cease to heed the Arisen's commands. That sounds most unpleasant. I do hope we shall remain free of it.
gone! I have no hospitality to extend toward one bereft of decorum. what อะไรเนี่ยเมียดินโทม Let them try and stop me. I end up feeling weary even after a day of rest. I sleep on my word. Looking to gain entry to Myrddin's Manor, are you? First, he'll sweep you a look from head to toe. Then he'll ask that how you present yourself when visiting someone, and slam the door in your face. That ponce. You'd think he'd know not to expect noble manners from us common folk. Poor Rog. He truly is a lovely boy. He's always... and he's delivered me my remedies many a time. Once, he even picked some flowers on his way off and put them up for... I still recall his smile when he told me about the beautiful flower bed he tends to. Oh, Rog. Will I e'er see your smile again? The flowers that bloom around here glow come night. From what I can glean, the petals absorb the sun's light by day. Isn't that unusual? what Could it be aughts befallen the cenotaph? I'd heard this. If I cannot dissuade you from press. There you are! Pray, tell me, have you found the jadeite orb? มีอันเดียวอะต้องให้ไข่วะเนี่ยสองคนเนี่ยผมว่าตัวนี้ตัวแรกเอาให้ตัวนี้นะ Oh, thank you, thank you. Now my freedom is assured. Pray, take this. I know 'tisn't much, but I've naught else to offer. Right, I'd best get going. Sir, though we may ne'er meet again, know that I shall remember this kindness as long as I live. I hope Sir Afulv shall lead a life free of cares, now that we've released him from his shackles. 'Twas a pleasure to recount such good tidings. So, how goes it? Did you manage to retrieve the jadeite orb? Very well.ต้องหาเจไดออฟมาอีกอันหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ที่ไหนอะ Find out and go to visit. Okay, talk to the Tower Fox. Speak with the Tower Fox. โอเคมีเวลาด้วยเควสนี้เควสหลักไม่ได้ทำเลยวันนี้ All's well, I try. How might I be of assistance? You'll never believe this, but the other day,
I saw an elven woman and a dwarven... Normally, you put an elf and a dwarf in the same room and they'll be trading blows before you... Mayhap my eyes... Have a gander at my wares. You shan't regret it. Mood of non-hint flee ไอ้เท่อยู่นะ386จะได้ด้วยเงิน 30,000 นะครับแต่ว่าน็อกดาวน์รีเซ็ตแทนลดลง เมจิกรีเฟนมากขึ้น Hope to see you again ere long. No purchases to be made today, I see. Ah, he had what looked like a bundle of grass with him. Only he was carrying it as he would say no more than 'twas a secret. So yet no sooner had I turned my back than I heard him scream. I charged to his aid, but a wolf was already scarpering with him and its jewels. Poor lad. His cries haunt me even. Pray help him if you can, sir. He deserves... Okay. At once, master. Mayhap the flower bed will offer some clue as to Roger's whereabouts. Pray, allow me to show you the way. Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Mayhap the flower bed will offer some clue as to Roger's whereabouts. Then I take the rest. Fall back, and I will heal you with a magic. Don't fight back. Let my magic imbue your weapons with the fury of the elements. I hope you weren't expecting that, No, that was thrilling. I did not know I could feel so alive. You're well fond of picking things up, aren't you?
Master! Flame is its weakness. Am I the first to notice we've all got different vocations? Our respective abilities are unique as well. I see it as a glad thing. We are well poised to supplement each other's I will protect you.ยาแดงไม่มีเด้อสีแดงไม่มีเลยอ่ะ Methinks the fiend felt that. Perhaps a few more will do it. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. Might not have to do this twice. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Take that! To the foe worthy of pushing. More to save our best. Yes, of course. I see. The enemy slows. Perhaps we can tire them out. We don't stand a chance against that now. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Look, oxen. How tranquil. We're here, Master. This seems a decent spot for a campsite. Better to rest while we're here than lament our weariness later. ยังไม่ได้ไม่ควรพักแคมป์เพราะว่าเดี๋ยวเบาะแสไม่มีอะไรเลยน่าต่อกับคุณหมอปลา No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. I shan't allow any further harm to come. Let my magics grant you an elemental boon.
หาเจอได้ยังไงวะตอนนั้นมีจะรู้ว่าเนี่ยทางไหนวะเนี่ย Seems there are wolves on the prowl. We have no means of exploiting our enemy's weakness. Nicely done. A bit early to be thankful. The enemy yet remains. Well said. I sustain this yours to wield. This creature is hard as stone, making it ideal for tossing at our other foes. Arisen! Are you alright? One of us is being drenched! Let me get that. Nothing left to fight. Oi. Time to move. All the forces first, now. Masterfully done. Once more! Too fast for you. ชอบที่มันตีกันเองได้เฮ้ยกูไปหาเด็กที่ไหนวะเนี่ยทราบุญกลับมาที่เดิม ต้องไปหาเบาะแสจากชาวบ้านอีกแล้ว แสดงว่าเราอาจจะต้องไปคุยกับชาวบ้านหลายๆคน The day grows darker with our every step. Ears pricked. It will be difficult to pinpoint distant foes by sight alone.
Poor Annie's delivered me my remedies many a time. Once, he even picked some flowers on his way up and put them up for me. All pretty. I still recall his smile when he told me about the beautiful flower bed. Oh, Rog, will I e'er see your smile again? เจ้าดอกไม้เหรอ The flowers that bloom around here glow come nightfall. From what I can glean, the petals absorb the sun's light by day and release it after dark. Isn't that unusual? Nature... เหมือนว่าไปหาดอกไม้นอกเมืองแล้วก็โดนสุนัขฆ่าไปกินต้องตามหาลอดให้ได้ Let me alone, will... I met Roger by the cenotaph, on the eastern side of town. He had what looked like a bundle of grass with him, only he was carrying it as though 'twere of the greatest import. When I asked what he was doing with it, he would say no more than 'twas a secret. So I told him to get home safe, and we parted. Yet no sooner had I turned my back than I heard him. I charged to his aid, but a wolf was already scarpering with him and its poor lad. His cries haunt me. Pray help him if you can, sir. He deserves a better fate than this. ไปหาแล้วไม่เจอวะ Could it be if I cannot dissuade you from pressing onward, perhaps you'd consider... Good day to you. There are quite a few big... Strange, that. Considering... Mayhap you've seen those headless statues. You looking to join? Don't. Oi, keep your distance. Gold's made to be spent. I truly appreciate your offer to aid us with this, friend. Had you not spoken up when you did, I fear Morris would have rushed straight into the jaws of those fell beasts. I know he's in pain. I am too. But trying to resolve this ourselves would only serve to add... Oh, I should tell you. I heard someone in town witnessed Roger's abduction. He may have some inkling of where the creatures took the boy. Pray, do what you can to bring Rog back to us. Poor Roger's attack was witnessed by another in town, I hear. I only pray he noted the direction. Poor Roger's attack was witnessed by another in town, I hear. I only pray he noted the direction. A good day to you. Got any tales to liven up? Let me think on this. So, how goes it? I see. That is most disappointing. 'Tis clear I ought not... No matter. Your failure has cost me but little. I shall simply choose... Farewell, Arisen. May I... Farewell. อ๋อโอเคแล้วมันไปเสกกับมันก่อนใช่ไหมเสร็จไปแล้ว1 เควส Reckon your road trade towns can make you right sick of crowds. But here, at least, you'll find a bit of peace and quiet. Shall we get some rest then?
Shall we hunt a few monsters to start the day off? Come, we've much to be getting on with. Ready to forge on? Would that ox carts were a bit safer. And a bit swifter, too. Well, we've few other means of transport at our disposal. "'Tis a pleasure to meet you." We have found a material. Different combinations of materials result in different creations. I'd wager there's ought to be found here. Let us ponder how best to proceed. Oh, now here's a surprise. Yeah. At least all our efforts weren't for naught. Interesting. I shall have to inform my own master of this. I'll gather this. It might be of use.
มันน่าจะไปไกลแล้วเนี่ยกลับทิศเดิมเราต้องรีบไปตามหาเด็กเนี่ยรอดต้องไปทางนี้Pray, allow me to open yon chest.นี่ขี่แบบอันเหรอข้างบนช่างมัน Gathering materials makes for dull work indeed. นี่ต้นดอกไม้เล่นวนไปวนมาน่าเบื่อเหมือนกันนะไปไม่ถึงไหนเลย We'll never get anywhere if all we do is rest. 'Tis enough to make camp only when the need arises. Oxen are sturdy creatures, aren't they? Such beasts are a fair source of meat, when rations are lacking. Is this place bereft of beasts and brigands both? I'll take the peace and quiet over a horde of enemies any day. If we are to break it, it shan't be from this side. True enough.แค่โทเค็นโอเคสะพานขาดไปได้คือทางโน้นนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ไป
เข้าไปยังไงวะเนี่ย รู้สึกว่ามันช้ามากโอเคเต้นไม่แค่เบลดคือน้ำหนักมันเยอะมาก Ah, I'll take that. We might find a use for it. Look there. I espy another statue. What say we mark it in our minds as a place of interest? One can see far to the distance from here. Perhaps we might take a moment to savor the scene. Right you are. Master, my heart knows no greater peace than when I am by your side. 'Tis a hobgoblin! I shan't let you fall.
by magic, imbue your weapon with the fury of the elements. Well done, Master. แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาใช้เวลาเยอะละกับเกมpay for the pack ขอดูตัวช่วยแล้วกันนะว่ามันมีเวสโตนชาร์จหรอวะเนี่ยคือมันใช้ของเลยครับแรมลืมเก็บอ๋อมันน่าจะอยู่ข้างในนี่ครับมันอาจจะอยู่แถวๆนี้
เคโอเคตัวนี้ยังเอาไม่ได้มั้งแต่ว่าตอนนั้นต้องกลับไปตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็กลับไปที่เมืองเว้ยเราเดินเควสผิดเนี่ยคือมันต้องไปคุยต้องรอให้มืดแล้วก็รอคุย NPC ตัวหนึ่งนะฮะมันมีเรื่องของเวลาด้วยครับมันซับซ้อนนิดหนึ่งคือทามมิ่งซื้อแหวนแม็กซิมัมสตามิน่ามาใส่ทั้ง2 อันเลยจะได้เร็วผมรู้แล้ว บี้หมดเลยแต่ละคน I'm not quite as nimble as I'd like to be, but I suppose that's what I get for carrying so many things. I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall... behind the tree เพราะว่าผมใช้นี่มันจะเจอวะอ๋อเจอมันต้องอยู่ใกล้ด้วยโอเค It isn't the sort of place you'd expect to find a wake stone shut. Hard, but I shan't turn my nose up at good fortune. We ought to keep it with care, lest we lose it. Someone saw fit to camp here, it would seem. Surely a rest can wait till after we've examined our surroundings.
is rather narrow here. Be on your guard. I only hope we encounter no foes. There, we are safely through. I sleep on my woes. My wares? What must needs be done? I'd fain put down... From what I can glean, the petals absorb the sun's light by day and release it after. Isn't that unusual? The flowers that bloom around here glow come nightfall. From what I can glean, the petals absorb. Isn't that unusual? The flowers that, from what I can glean, isn't that unusual? Mayhap this time you... Wolves, eh? Mayhap you should seek out the putrid cave. While en route to deal with another matter, I discovered the beast's den in that cave. I only wish I'd been permitted to investigate the area myself, but at the time we were merely passing through. But I can tell you where it is, sir. You'll find it on the eastern road. It is my understanding that the creatures hoard their prey within. Mayhap the lad yet lives fortune. If you are thinking of venturing in there yourself, pray make haste and tread softly. Okay.น่าจะมาเส้นนี้นะ If wolves make their den in the putrid cave, that might be... Reckon your trade towns can make you right sick of crowds, but...เอาของขึ้นมาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว Here, at least, you'll find a bit of peace and quiet. A good sleep will ensure we are... Pray, follow me.
It seems to me we'll find some rare materials here. Well, well, that's quite a discovery. Would you mind coming over here? So the fun begins again, eh, Risen? If that cannot be avoided, 'tis fight or die. Very well, if I must. Very well. I shall go on ahead. Hey, good, okay. This way, Master. Let my magics grant you an elemental boon. You have my protection. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. If wolves make their den in the putrid cave, that might be where poor Rog was taken. Follow me, Master. I shall guide you to the location. Follow me, if you would. Enchantment of cold to freeze our foes.
Pray, follow me. I shan't allow any further harm to come to you. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. Following along, I trust. Take care not to lose sight of me. Here we are.มาแล้วเหรอ โรลลี่สโตน I can encounter that prowl for Mundian soil. It's pleasantly cool here. What with a canopy overhead? This maze of trees offers ample advantage to rogues and bandits. You have my support. Oh no, no. Wolves! There! Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. That was superb, Arisen. ทางไหนวะ อ๋อ นี่ไง Portrait Cave
Water is nigh invisible in this gloom. No few times has an overconfident step soaked my boots. Faster, Rizzo! I shan't let you fall! A measure of pace should not go amiss. Certainly not. How might I be of aid? Right where I want you. What's done is done. We must make our report, Huh? however heavy our hearts may be. What? Lamenting what transpired won't change it. I say we make our report and be done with it. เควสล่มเหรอ เรามาไม่ทันนะครับ มันมีเวลาอยู่จำกัดอยู่อ่า Follow me, if you would. เควสล่มครับ fail case เควสล่มนะครับ เรานอนไปหลายคืนเกินครับ ตายแล้ว จบเลยครับ มันห้ามเกินกี่วันไม่แน่ใจเหมือนน่าจะไม่เกิน2 วันมั้งเควสล่มเรียบร้อย พลาดเลย Over here, if you please.ช่วยไม่ทันนะครับเควสล่ม Are you coming, Master? Our path is here. Pray, follow me. โอ้โห ก็พาอ้อมซะงั้นโอเคจริงมันตรงนั้นมันใกล้กว่านะ We've been traveling together for some time now, haven't we? Our combined might is a force to be reckoned with. I say, we forge on together for as long as we may.
Follow me, if you would. เสียใจเลยครับ so sorry Sir, do you have any news of Rog? What's this? No. Pray let it not be true. I ought to thank you for trying to find the boy here. 'Tis not much, but I would give you the... This experience has left scars that shan't soon fade. 'Twas a lesson hard learned, but a lesson all the same. 'Tis as you say. Might as well take a look while you're here, eh? ช่วยไม่สำเร็จนะไม่ได้อะไรเลย Stop by again soon.โอเค rest time จะมีรถ ox cart อยู่นะเดี๋ยวเราไปหา ox cart กัน Got to work if I'm to put bread on the table. แย่เลยเควสล่มนะครับ ox cart ด้านนู้นจะไปเบอร์มูลแต่ว่าด้านนี้จะไป battle นะ Some peace and quiet. I respect it. นี่ถูกเรียกว่า rest time So, you seek to enter Batal, I presume? I'll have to check your permit. อ๋อโอเค Eastern and Border Entry Permit Go on through. There's a ladder here. After you, Arisen. What? Sorry, sir. Beg pardon, sir, but I can't let you on. ทำไมอ่ะ Beg pardon, sir, but I can't. Why ทำไมไปไม่ได้อ่ะ Ox carts make for relatively safer travel. One hopes these carts offer comfort commensurate to their cost. This ox cart's bound for Back Batar. You've got to pay before we depart. What are you up to? Anywhere's better.
Batal's empress has clearly... earned the love and respect of her subjects. Methinks it yes. You're the one who aided us in storming the coral snake's hide. I've been questioning Hugo, the bandit we took into custody, but he refuses to answer any of my questions. อ๋อฮิวโก้ In fact, ที่ถูกจับไปใช่ไหม he's hardly said a word. โอเคไม่ยอมให้ปากคำใช่ไหม The lad's been sent back to his cell for now, but perhaps I could ถูกขังไว้ในคุก trouble แล้ว you to talk with him. ให้เราไปคุยกับฮิวโก้ I seem to recall that he recognized you. Are you acquainted? At any rate, methinks you might have more success loosening his lips ให้เราไปสอบปากค than I. ำฮิวโก้แทนไอ้ที่ถูกจับเนี่ยเอา please โอเคเดี๋ยวค่อยไปเอา Clark means to unveil the sculpture before a select audience. He asked me to extend an invitation to you as well. Clark means to unveil the sculpture เจ้าหมิงอ้าวดีครับคุณเหยาหมิงไม่เจอนานเลยไปไหนมาเนี่ยไม่เห็นเลยไม่เห็นคุณหมิงสตรีมเลย Clark means to unveil the sculpture before I will await you at his estate in Vernworth's noble quarter. attend the unveiling and Clark's estate first okay let's goอ๋ออยู่ที่เวิร์นเบิร์ดต้องกลับไปที่เวิร์นเบิร์ดUnderstood. I shall proceed ahead. Trying to keep up, eh?
ซื้อโรงแรมที่นี่จะแพงหน่อยนะ The world's changing. 2,000 Not sure how much longer I can keep the inn open. It's tough, but complaining won't do any good. You shan't hear me complain about an... I feel refreshed and ready for a new day. Off we go, then. Feeling rested, I trust? ต้องเซฟบ่อยๆไม่งั้นวิ่งไกลนะครับเริ่มมุ่งเควสหลักบ้างละ I've never seen this sort of craftsmanship. How'd they work such a pattern into the blade? Hi there, Arisen. Forgive me, but I've made nary a lick of progress toward restoring that sword of yours. Huh? The blade's make is as intricate as 'tis beautiful. Suppose that's why these things ne'er see battle, eh? If I only knew how to create this pattern on the steel, mayhap the rest would come easy. What are you jabbering about now? Oh, You're looking at the work of a blaze hammer. 'Tis a process scarce employed, but one befitting the prestige of a regalia sword. Honestly, girl, you're no apprentice of mine if you can't figure out aught as simple as that. Sorry, Brocker. Must have slipped my mind. But if these patterns were the work of a blaze hammer, mayhap that's what it'd take to fix the blade. If you've not heard the term, 'tis where you heat your hammer to extreme temperatures by dipping it in magma. 'Tis hardly e'er used since the hammers like to cool afore you can forge aught with it. Brocker's explained the process to me, but I wonder if that's enough. It seems to take a rather complex process to restore the sword, but I've no doubt that Sir Sara's up to the task. 'Tis as you say. Knowing that the patterns on the sword were the work of a blaze hammer complicates matters somewhat. Suppose I'll sleep on it. Mayhap the answer will come to me on the morrow. Look in on Sarah at the smithy and see how her work on the regalia sword is coming along. Sarah ต้องรอซาร่าตีดาบตัวเนี้ย Knowing that the patterns on the sword were the work of a blaze, suppose I'll sleep on it. Mayhap the answer will come to me on the morrow. อาจจะเป็นพรุ่งนี้ ต้องรอแล้วเราไปเควสอื่นก่อนก็ได้ Very well. I shall go on ahead. Looking for aught in particular? This way. Interested in my wares? Chances to
So you're the one Benjamin sent to get the whelp to talk. Well, go on then. Don't dawdle. And I'll thank you not to distract the jailers from their charge. Okay. อ๋อนี่มันคุกกาโอปะเนี่ย ไม่ใช่นี่ What are you here for, huh? มาที่ทำไมเนี่ย Come to give me your pity? Or just have a laugh? มาเยอะๆก็เลยประมาณนั้นไหม I'll not suffer either. Piss off. Ort's got Yeah, the whelp's really. tongue as per usual. I would have thought he'd be glad to start spilling secrets. The leader of the coral snakes left him for dead, didn't he? Not sure what's keeping him quiet, but 'twould only be to his benefit were he to tell us all he knows. Boy, enough talk. You've a prisoner to watch. Yes, sir. Apologies, sir. Just piss off. I ain't interested in talking. Understand? I believed in him. Looked up to him even. My parents were killed by and I've no doubt I'd have followed them to an early grave if Lanzo hadn't taken me in. He made me a part of the coral snakes. Gave me a home, a life. Okay. I wanted to repay him however I could. So I did what he told me. เหมือนกับว่าพ่อแม่เขาตายแล้วก็ไอหัวหน้าโจรในชื่อรันโซ่นี่ก็มาช่วยเขาไว้นะครับเพื่อให้เหมือนว่าเขาลดสนิกแก๊งโจรเขาเนี่ยเหมือนให้บ้านให้ชีวิตใหม่เขานะครับต้องการที่ตอบแทนบุญคุณอะไรเงี้ย I know it ain't right to steal, but I thought I could use all that gold I filched to help someone, like Lanzo did for me. ใช้ทองเพื่อช่วยบางคนเป็นโรบินฮูดปะเนี่ย I didn't take it for myself, it was for the poor. I wanted to give people a chance to choose a better path in life, instead of ending up like me. เรายังไงเนี่ยเปิดดีไหมจะเปิดดีไหม That's why I did the things I did, and I don't believe for a moment that Lanzo meant what he said to me in the hideout. 'Twas all an act. So if you're waiting for me to talk, cuz, don't hold your breath. That's why I did it, and I don't believe for a moment. ประโยคเดิมแล้วก็เปิดเลยเอางั้นเลยเหรอเดี๋ยวนะจะเปิดเป็นจะเสียกุญแจเอานะThat's why I don't believe for a moment that Lanzo. เปิดแล้วกัน What's gone wrong with the world? What? It doesn't belong. Shut. No. ไม่อย่าเปิดอย่างนั้นเดี๋ยวนะหรือว่าไม่ให้เปิดวะผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะเดี๋ยวนะมันแปลกๆกันแปลกๆนะมันโดนรุมแบบนี้ไม่ใช่แล้วอ่ะมันไม่น่าจะให้เราสู้กับ NPC นะลาเซฟมันจะอันนี้ไหมเกมนี้มันเปลี่ยนไปแล้วมันอาจจะแบบกลับที่เดิมไม่ได้ครับทุกคนแต่เมื่อเราเซฟที่โรงแรมไปแล้วโอเคมันให้ถึงนี้แสดงว่า So you're the one, Ben. Well, go on.
What are you here for? Come to give me your pity or not suffer off? Ort's got the... I would have thought he'd be glad. Not sure what's keep... Oi. Yes, sir. Apologies, sir. Just piss off. I ain't in... I'm such a fool. My parents were killed, and I've no doubt it made me a part. I know it ain't right. I didn't take it for myself. It was for the poor. That's and I don't believe from. That's and I don't believe from. Okay. That's why, and I don't believe for a moment that Lanzo. That's what, and I don't believe for a moment that. โอเคงั้น You want a way to release the whelp sooner? Do you realise what you're asking? Well, there might be a way, only you didn't hear it. I've not the authority to promise such a favour, but that doesn't mean no one does. Our jailer, for instance. I reckon he could get the lad his freedom if you made it worth his while. You had heard the head girl careless prisoner. I reckon the head jailer could get the lad his freedom if you made it worth his while. I reckon the head girl. If you made it worth his while. Just remember, you heard naught of this from me. เพราะว่าไม่ได้ยินอะไรจากฉันโอเค I'm a tad preoccupied just now. Aye. What can... Oh, you want the bandit whelp released, do you? I suppose I could consider it. Aye, being head jailer has its privileges. I could accommodate such a request if I were so inclined. Of course, you'd need to prove your integrity first. I can't go around unlocking cells for just anyone. Integrity เหรอความซื่อสัตย์มันต้องอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวพิสูจน์ความซื่อสัตย์โดยการให้ 1,000 กิลมันติดสินบนนี่หว่านี่มันเขาเรียกกันนะสินบนอ๋อไบรท์สินบนคือตอนแรกเราเอากุญแจไปไขมันฆ่ามันฟันเราผมก็ว่าทำไมมันแปลกๆวะสรุปคือถ้าจะออกจากคุกต้องติดสินบนนะครับคุกนี้ Aye, you've made your case well. I'll see to it that the request for the lad's release is put through. But you might have to be patient. One cannot rush these things. อ๋อไอ้ตัวนั้นบอกว่าพิสูจน์นี่คือติดสินบนในหัวหน้าคุกนี่ใช่ไหมเอครับ โอ้มีงี้ด้วยวะปล่อยมันยัง That's why I did the things I did, and I don't believe for a moment. เดี๋ยวนะเปิดยังไงไม่มีคนเปิดให้เหรอเราจ่ายให้แล้วนะ I reckon the head jailer could get the lad his freedom if you... Just remember, you heard naught... เราจ่ายไปแล้วทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ว่าเราต้องมารอ I have been waiting for you, Arisen. เอาไปดูแป๊บจ่ายตังค์ไปแล้ววะหรือว่าเราต้อง What I can do for you? เอาคนละคน That's why I did the things I did, and I don't believe for a moment that Lanzo meant. อันนี้เราจ่ายไปแล้วมันอ๋อโอเพนมันเปิดยากเหรอ I'll not stick my head where it would get cut off. เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคือเราจ่ายเงินไปแล้วเราต้องเปิดด้วยกาโอด้วยเหรอกุญแจผมไม่เข้าใจสมมติว่าผมจ่ายเงินไปแล้วผมจะลองให้กุญแจเปิดดูนะ เอาดิเปล่าวะจ่ายเงินไปแล้วไม่เปิดให้เราอะถ้าตอนนั้นเห็นคุณหนิงเขาติดแล้วจ่ายเงินก็ออกได้เลยนะไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจเปิด
ห้าโมงเปิดเลยไหมเปิดก็เปิด What's gone wrong with the world? อ๋อไม่ได้ครับ โอเคสรุปว่ามันจะเปิดให้เราเองนะทางนี้คือไม่ถูกต้องอาจจะต้องไปoffer him good guidance อ๋ออยู่ในคุกแล้วนี่ I reckon they just remember. You in? โอเคห้ามเราเปิดเอง That's why I don't believe for a moment. You look into him? Can't you see I'm a... อ๋อนี่ไง No, there's no need to fret. These things take time, you อ๋อ understand? โอเคต้องใช้เวลาดังนั้นเราก็ต้องไปพักที่ไหนสักแห่งก่อนนะฮะไอ้ตัวนี้จะปล่อยให้เราโอเคผมก็ไปเปิดเองโดนเลย Journal of Prisoner Beck Grey Sauce First Entry บันทึกของนักโทษ Beck Grey Sauce เข้ามาครั้งแรกผมแปลแล้วกันปึ๊บฉันไม่เข้าใจเราไม่เคยหันหลังให้บัลลังก์สักครั้งเลยฉันไม่เคยสงสัยในศรัทธาของประเทศเราซึ่งก็คือกฎเกณฑ์ของอะไรอะเปลวไฟแลมเบนเฟรมเปลวไฟลูกแกะแต่เรายังต้องถือว่าเราเป็นคนนอกรีดอาชญากรรมของเราคืออะไรกำลังตรวจสอบสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์ที่เชื่อกันว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของบัตเทิลและบันทึกการค้นพบของเราหรือไม่ถ้าว่าจักรพรรดิดีฟาเลรีเองก็เป็นผู้สั่งให้เราสำรวจอนุสาวรีย์หินที่กระจายอยู่ทั่วเมืองบัตเทิลอันนี้ผมใช้ Google แปลนะอาจจะไม่ถูกครับมันโดนจับเข้ามาแบบไม่รู้ความผิดอะไรไม่รู้ makeshift key อ๋อแล้วกุญแจมาแล้วแต่มันบอกว่าให้รอเวลา No, there's no need to fret. These things take time, you understand? โอเคงั้นเราก็ต้องไปรอออกไปก่อนแล้วก็ถ้ากลับมาใหม่แบรเลตนั่งชิลเลย 'Tis good to be reunited. ตรงไหนมีที่พักบ้างวะใกล้ๆแคมป์มีไหมนี่คุกแซมเลยไม่ไปเฟรมเบอร์วอร์ดเหรอไม่เคยมาเลยตรงเนี้ยno unauthorized entry ไม่อนุญาตให้เข้าใช่ไหม trespassers will be punished to the fullest extent of the law นั่นแต่หมายถึงคนที่ฝ่าฝืนก็จะได้รับการลงโทษแบบสูงสุดไม่รู้ว่าเราไม่ได้ฝ่าฝืนเราแค่ไปสำรวจมังกรเหรอ My head will blow if water goes awry. อันนี้มังกรตัวจริงไหมเนี่ยเฮ้ยเดรกปะเนี่ยใช่เดรกหรือเปล่าวะ
ซิกเกอร์โทเค็นเหมือนเรียกเลยอะ baking powder ยิ่งลงไปยิ่งลึก chest black crystal ของเยอะอยู่นะ เอ๊ะมันคุกนี่ อ๋อ That's why I don't believe for a moment. มันมาจบกันที่คุกนี่เองฮะต้องเดินกลับไปเนี่ยแบบกว้างเลยไม่มีอะไร chemical Would that I knew more of this world's structure. Journal of Britain Background for Entry อ้าวคนเดิมนี่ Background Source วารสารนักโทษ Background Source รายการที่ 4 ตัวฉันเองจะถูกส่งไปยังเมนเอเรดองนั่นเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นแต่ฉันจะต้องเผชิญกับจุดจบของฉันโดยไม่เสียใจและเชิดหน้าขึ้นเพราะไม่มีเปลวไฟที่สามารถกำจัดความจริงหรือทำให้จิตวิญญาณของฉันกลายเป็นเท่าฐานได้และด้วยลมหายใจที่กำลังจะตายฉันจะกล่าวคำเหล่านี้ถวายเกียรติแด่แบทเทิลและประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เขียนไว้ของเธอความตายของฟาเรรีเดอะอันจัสจักรพรรดิผู้แสวงหาตนเองและผู้หลอกลวงประชาชนยังไงงงมากยิ่งอ่านยิ่งงงบันทึกของนักโทษนะครับ If I trace life to its source, what might I find? Proofs that no point. เอาไม่ได้หรอ Silver Crown Black Horn There's been word of a curious creature that appeared on Volcanic Island and has eluded all attempts to capture it. Indeed, the beast as it so happens, I once read of a myth the account held that even when the monster was slain, its petrifying powers a curse that not even death may
his life to its source, what might I find? นิวลิเคอร์หาจระเข้มาดองเหรอพวกนี้เหมือนทำอะไรสักอย่างนะครับเป็นห้องแลบทดลองจระเข้มาทดลองโอเคมี4 ห้องข้างนอกข้างล่างตรงนี้ยังไปไม่ทั่วโอเคเดี๋ยวนี้ค่อยไป Some of us. Sir, are you the Arisen? Aye? Then you must have been to the Argaman ruins. I heard a rumor that a Medusa was seen there. Is it true? Because if so, that means 'tis no mere creature of legend, but a monster as real as any other. Know you the legend of the hero Danaus? Well, one version of the tale claims the hero's foe was a Medusa. The legend is inscribed here. You must take it and read it for yourself, sir, seeing as you've witnessed a genuine article. Okay, เดี๋ยวอ่าน Prescribe Collection of Ambrosius for entryความทรงจำของ Ambrosius รายการที่ 4 อัจฉริยะของลอร์ดเฟซัสไม่มีขอบเขตด้วยการหลีกเลี่ยงการเอ่ยถึงเวทมนต์ต้องห้ามในงานวิจัยของเขาได้รับการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนในราชวังและด้วยเหตุนี้จึงมีเงินทุนมากมายสำหรับความพยายามของเขาเมื่อเวลาผ่านไปงานของเขาเกี่ยวข้องกับความแตกแยกที่เดินทางโดยเหล่าปอนที่คนในประเทศนี้หวาดกลัวว่าเป็นผู้ก่อหายนะและท้ายที่สุดก็มาบรรจบกันที่แนวคิดในการเรียกและควบคุมองค์กรอ้าวเหรออ๋อโอเคเข้าใจละมันไอคนที่ชื่อว่าเฟซัสเนี่ยเขาทำการทดลองแล้วก็ใช้เหมือนจะใช้ปอนในการช่วยเหลือในการทดลองด้วยนะครับแต่บาเช่าประเทศเนี้ยเขามองว่าปอนเป็นสิ่งชั่วร้ายเนี่ยสามารถที่จะเรียกแล้วควบคุมมังกรได้เหรอ Summoning and Controlling the Dragon น่าสนใจนะควบคุมมังกรได้เลยเป็นรอของมันนะนานๆจะเห็นมันเขียนนาทีเข้าไปอ่านเอาเลยเราฟาร์มก่อนค่อยอ่าน The Collection of Ambrosius Second Entryความทรงจำของ Ambrosius รายการที่ 2 ในเวลานั้นแนวคิดเรื่องการควบคุมมังกรถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากผู้รอบรู้บางคนดังนั้นจึงตัดสินใจว่าเวทมนต์ต้องห้ามนี้ควรได้รับการศึกษาอย่างไม่เป็นทางการโดยห่างจากสายตาที่สอดรู้สอดเห็นด้วยเหตุนี้ศิลปะงง Forbidden Teacher Basisด้วยเหตุนี้ศิลปะดังกล่าวจึงได้รับการฝึกฝนครั้งแรกในแรกใต้พระราชวังและการวิจัยยังคงดำเนินต่อไปหลังจากนั้นโดยเป็นความลับอย่างยิ่งประมาณว่าเหมือนก็ว่าพยายามวิจัยเพื่อที่หาวิธีการควบคุมมังกรนะครับลับๆแต่ว่ามันเหมือนว่ามันไม่เห็นมีคนไม่เห็นด้วยก็เลยต้องทำวิจัยลับๆใต้พระราชวังก็น่าจะเป็นที่แห่งนี้นะครับเดานะเพราะเห็นซากมังกรอยู่ซากมังกรที่ตายแล้วพวกนี้เหมือนกำลังทำอะไรบางอย่าง The Legend of Danaus and the Medusa ตำนานของ Danaus และ Medusa สัตว์ร้ายตัวนี้มีความสูงไป2 เท่าของผู้ชายทุกคนโดยมีผมเป็นงูบิดตัวและหน้าตาที่เบี้ยวอย่างโหดร้ายของผู้หญิงทหารทุกคนที่เห็นเธอกลายเป็นหินค
ความหวาดกลัวในวาระสุดท้ายของพวกเขาปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา แต่เดินก็มีกองทหารเดินเท้าและไม่ลังเลเลยใบมีดของเขาแทงเพียงครั้งเดียวก็สามารถตัดหัวของสัตว์ร้ายได้ มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนเธอไม่รู้ว่าตัวเองตายไปและสายตาอันน่าสยองของเธอก็ยังคงอยู่ต่อไปทำให้คนต่อไปต้องตกตะลึงเมื่อต้องพบกับมัน petrify the next 2 minutes จริงแปลไทยมันไม่ถูกต้องเท่าไหร่เลยชิโนเรก็คือหัวถึงจะถูกตัดก็ยังทำให้คนกลายเป็นหินได้นะตามตำนานเมดูซ่าครับประมาณนั้นมีอะไรไหมเนี่ยนี่ไงมังกรมันกำลังวิจัยเรื่องมังกรเนี่ยสรุปไอ้ตัวนี้มันก็คือเหมือนศูนย์วิจัยนั่นเองตัวนี้คือคุกแบ็กปาเช่ากาโอเชื่อมกันเราเหลือตรงไหนเราออกตรงนี้เราอยู่นั้นก็ตรงข้ามห้องตรงข้ามไอ้ห้องนี้มาต้องไปห้องนู้นออลิสลามมีการทำงานวิจัยต้มอะไรไม่รู้เฮ้ยมีต้มมือมังกรด้วยวะเอาไปทำอะไรไปตุ๋นมังกรตัวนี้อ่านไม่ได้แต่ว่าตัวนี้อ่านได้โอเค Ambrosius อีกแล้ว first entryความทรงจำของ Ambrosius รายการแรกเวทมนต์ต้องห้ามที่ถูกเรียกขานว่าเป็นเวทมนต์รูปแบบใหม่มีการแนะนำสิ่งนี้ครั้งแรกเมื่อประมาณ4 ทศวรรษที่แล้วโดยมิชชันนารีที่ประกาศตัวเองว่าเป็นผู้ประกาศว่าสิ่งนี้เป็นหนทางที่มนุษย์สามารถขัดขวางภัยพิบัติได้แน่นอนว่าในประเทศนี้ภัยพิบัติเป็นเพียงคำสาปสวยสำหรับการมาถึงของมังกรที่ล่มสลายและวิชาคาถาใหม่นี้ซึ่งมีรากฐานมาจากเวทมนต์แห่งความมืดได้รับการขนานนามว่าเป็นพลังในการควบคุมสัตว์ร้ายจะใช้เวทมนต์เพื่อควบคุมมังกรเองนะครับมีการศึกษาหมายว่าเอามังกรสู้มังกรงี้ปะแต่เหมือนจะยังทำไม่เสร็จนะ Good day, sir. Good day, sir. พวกนี้ใส่หน้ากากแบบนี้หมดเลยสังเกตเลยแล้วก็ห้องขวาห้องนี้เข้าอย่างห้องนี้ห้องเดิมเลยห้องเดิมนี่วะเดี๋ยวห้องนี้งั้นเนี่ยหลงห้องครับ Here I might reflect on my affairs in peace. หมดจังเนี่ยความทรงจำของ Ambrosius รายการที่ 3 ในที่สุดการวิจัยนี้ก็กลายเป็นมากกว่าข้ออ้างเล็กน้อยเวทมนต์ต้องห้ามถูกลดลงเหลือเพียงการเบี่ยงเบนความสนใจจากนักเวทสูงอายุกลุ่มเล็กๆเท่านั้นหลอดวิซัสซึ่งมีอายุเพียง1 ใน 3ของพวกเขาแต่ก็ยังมีความฉลาดเป็น3 เท่าที่ได้ฟื้นฟูศิลปะให้กลับมารุ่งเรืองในเช่นในอดีตเขายังเป็นผู้ช่วยชีวิตฉันจากหน้าที่อันน่าเบื่อหน่ายของนักเก็บเอกสารและสร้างความหวังใหม่ให้กับฉันในอนาคตจากการพบกันครั้งแรกของเราฉันรู้ว่าถ้าใครสามารถคลี่คลายความจริงของโลกนี้ได้คนนั้นแหละคือเขาเหมือน Ambrosius จะเขียนยกย่องให้กับหลอดเฟซัสนะ โอเค
สรุปได้แค่ว่ามันคือแลบทดลองเพื่อหาวิธีการควบคุมมังกรไงต่อวะตรงนี้ไปหมดแล้วมั้งตรงนี้ทางเข้าใช่ไหมข้างหลังเราอะจะได้ไปอันนี้ดูยังอ๋อยังโอเคอ่านยากนิดนึงนะตรงนี้มันมีให้อ่านเยอะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะมันเกมเนี้ยอ่านไม่เยอะมากความทรงจำของเอมโบรเซียสรายการที่5สำหรับดวงจันทร์หลายดวงการทดลองของเราดำเนินไปอย่างรวดเร็วในช่วงเวลานั้นผลจากการศึกษาคัมภีร์โบราณอย่างขยันขันแข็งทำให้ฉันสามารถใช้ประโยชน์จากหลอดฟิซัสได้ยิ่งไปกว่านั้นการมีส่วนร่วมของเราในการขจัดภัยพิบัติทำให้รัฐให้งบประมาณอย่างเป็นทางการแก่เราและมอบสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการวิจัยที่เหมาะสมกับเป้าหมายของเราเมื่อห้องปฏิบัติการนี้ถูกสร้างขึ้นสถานะของหลอดฟิซัสก็กลายเป็นที่2รองจากจักรพรรดิเท่านั้นแต่ว่าประเทศนี้ให้ความสำคัญการทดลองมากนะครับหลอดเฟซัสใครวะเฮ้ยเวกสโตนชาร์ตได้มีอีกแล้วขาดอีกนิดนึงความทรงจำของเอเบอร์เซตรายการที่6จักรพรรดินีองค์ใหม่สมเด็จพระนางเจ้านาดีเนียได้รับการสวมมงกุฎแต่ห้องปฏิบัติการวิจัยเวทมนต์ต้องห้ามยังคงดำเนินต่อไปการวิจัยเกี่ยวกับการอัญเชิญของมังกรยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่ขาดสายข้อมูลที่เรารวบรวมจากการขุดค้นมูนไลท์ทาวเวอร์พิสูจน์แล้วว่ามีความสำคัญในความพยายามของเราที่จะสร้างพลังในการสั่งการพรในรูปแบบคริสตัลและนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุดด้วยเหตุนี้วันที่หลอดฟีซัสจะตระหนักถึงความทะเยอทะยานของเขาในการพิชิตมังกรก็ใกล้เข้ามาแล้วเข้าใจละก็คือไอตัวซอฟต์รันที่อยู่ในเวอร์มูลเนี่ยมันมีพลังของคริสตัลก็เลยทำให้ควบคุมพวกปอนได้คริสตัลก็มาจากดินแดนนี้มาจากเมืองบาเทิลนี่เองเนี่ยมีการทดลองที่นี่เองโอเคพอจะเชื่อมโยงกันได้นิดหน่อยโอเคเราไปนี้แล้วกันสำรวจกันเดี๋ยวถูกทางปะเท่านี้ทำไปถูกLaboratorium Refill Storage เฮ้ยโอ้ What is it What is it Wake-stone มันคือมังกรวะเนี่ยคุยได้ไหมไม่ได้เฮ้ยมีซิกเกอร์โทเค็นซิกเกอร์โทเค็นมันจะเอาไว้สำหรับจุดที่แบบเราต้องไปสำรวจให้มันลึกๆหน่อยจะได้เจอมีขอไหมอ่ะไม่มีใครพูดถึง my research ไม่มีละโอเคน่าจะเป็นมังกรนะครับ
นี่ใครอะ Oh there. Faring all right? ไม่มีอะไรแล้วอะอันนี้คือใคร Waiting on that report. Have you some business with me? Go on, speak. โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรให้สำรวจละงั้นเราก็ออกไปเลย โอเค งั้นก็ต้องออก เดี๋ยวนะ ทางนี้แล้วกัน Such quiet. โอเค These writings could be of import. Let's have a look then. แคมป์ไฟให้แคมป์ไหมอะไม่มี แคมป์ไกลมาก พักแรมดีกว่า Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. โรงแรม โอเค Well met, sir. Fancy a gander? Not sure how much longer I can hold out. Well met, sir. How might I be of service? The world's changing. Not sure how. You shan't hear me complain about. I feel refreshed and ready for a new day. Off we go then. Feeling rested, I trust? Well met, sir. How might I be of service? มันต่อเควสได้ยังอ่ะ หรือว่าเราต้องรอสักพักใหญ่หรือเปล่า ผมจะลองกลับไปหามันอีกทีนะ ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องรอ ไปเควสอื่นต่อ มีเควสเนี้ยไปได้เลย ลองไปหาที่ถ้าไม่ได้ก็ Ox carts make for relatively safer travel. One hopes these carts offer comfort commensurate to their cost. ทางวะเนี่ยเอาทางนี้ Come to think of it, I long to make things right after what transpired at the coronation. What baleful art could grant one, other than the Arisen, control over pawns?
We shall await you here, master. Greetings, sir. You're here about the whelp, I presume. I've not forgotten our arrangement. ไม่ลืมข้อตกลงหรอก But I'm afraid things aren't going as smoothly as I'd hoped. ฮะ It's my superiors, you see. They understand that there are some extenuating circumstances, but the lad's still a thief. They're not convinced he should be released so soon. Normally, I'd let the matter lie, but methinks I could find the courage to try again with only a little motivation. What say you, sir? Have you any words of encouragement for me? ฮะเอาอีกแล้วเหรอ2,500 กิวเหรอ Aye, that's just what I needed to hear. I'll see about securing the lad's release anon. That's just what I need to fear. I will see about securing the last reason. You really must care for the whelp to go so far for him. Let's hope he's worth it, eh? ต้องรออีกเหรอต้องรออีกเลยเนี่ย No, there's no need to fret. These things take... โอ้โหโอเคไม่ต้องรอใช้เวลานะครับโอเคงั้นปล่อยไปก่อนมันใช้เวลานานเหมือนกันงั้นก็ต้องไปเควสอินแล้วครับข้ามไปเควสอินไหนเป็นทางออกโดนหลอกตังค์ไปแล้ว 3,500 ตอนนี้ I have been waiting for you, Arisen. โอเคงั้นเราไปเควสต่อไปเลยกันนะอันนี้ก็ใช้เวลาอีกซาร่าอันนี้ต้องวาร์ปสครับบล็อกไปได้เลยนั่งเปลี่ยนไปที่เดสทาวแล้วก็ต้องไปนั่งที่เดสทาวซึ่งเดสทาวมันอยู่นี่ต้องไปหาออกคาร์ดโอเคBy and large, the people of Bagbatal seem to adore their benevolent empress. This ox can't set off till I've had my due.โอเคผมมาครับสักครู่นะเดี๋ยวมา Bunch of sluggards. We have reached our destination. There are worse ways to travel, I suppose.
can't stomach places like this. No shortage of easy marks. Time to hit the sack. Deep in my cups as it is. May how I'll treat myself to a tipple before bed. Them nobles do nothing but guzzle sweetmeats and ale. Least I have my life. That's something. This is where I come when life gets overwhelming. I swear this ox eats better than I do. All that fuss, and nary a coin to show for it. I'm dead tired. May how I'll treat myself to too quiet here for my liking. It's just another day, same as the one before it. Tower, under the stars, above the bed, still not come. Any loose coin about, enough to make me rich? I'm dead tired. This is where I come when life gets overwhelming. Sometimes this is the only place I can find peace. My fur has lost its shine, I fear. Can't stomach places like this. What's the point? Tomorrow will be no different. It is just another day, same as the one before it. It is just another day, same as the one before it. Oh, I could just about anywhere right now. Least I have my life. That's something. Not to make a list of the things I want to know. Fields here with no one about. There's ought to be said. Only fools and urchins boast of their coin. One can never be too careful. It is just another day, same as the one before it. I like to come here when I need a minute to think. Prayer's a waste of time. No one's listening. We have come to something tricky. Every day is as it begins here. Only fools and urchins boast of their coin. Least I have my life. That's something. Sometimes this is the only place I can find peace. All this quiet makes me itch to cause a stir. My bedmates. My shines. Sometimes this is the only place I can Least find I have peace. my life. That's something.
sets me to think this place. Any loose coin about? Enough to make me rich? Pray in, ne'er put gold in my pocket. My bet is the show resist. This is where I come when life gets overwhelming. Time to be heading home. I quite like it here. Mayhap I will have myself a drink. All that fuss, and nary a coin to show for it. It was a quality repast. It's been a hard day. What to do? Want to make a list of the things I want to know? Mayhap I'll treat myself to a tipple before bed. Hope that vagrant doesn't show his face here again. Learn my lesson. No more Christmas. Wish I'd been born a nobleman's son. Blessed be the weak servants. I quite like it here. It is just another day. Same as I the like one to I've come had. here when I need a minute to think. There's a bit of excitement in my life. All this quiet makes me itch to cause a stir. Time to hit the sack. Deep in my classes 'tis. Want to make a list of the things I want to know? Don't know what I'd do if this ox turns sickly. Got to crack a few skulls if you want to be topped off. Pray in, ne'er put gold in my pocket. I'm dead tired. Sometimes this is the only place I can find Mayhap peace. I'll treat myself to a tipple before bed. All this quiet makes me itch to cause a stir. Tavern? Pray in, ne'er put gold in my pocket. Not much going on. I swear this ox eats better than I do. Neither heavens. Them nobles do nothing but guzzle sweetmeats and ale. Only person I believe in is myself. I quite like it here. This is where I come when life gets overwhelming. Mayhap dreams. Sometimes this is the only place I can find peace. Wish I'd been born a nobleman's son. Only person I believe in is myself. Hope this job plays out better than the last. Time to be heading home. Sitting in this bumpy old cart's made my arse numb. Want to make a list of the
nobleman, son. So much coming. Worked hard today. I think I've earned a rest. I worked hard One today. can never be too careful. I think I've earned a rest. Oh, you're just about anywhere right now. Maybe I'll treat myself to a tickle before bed. Wish I'd been born a nobleman, son. Only fools and urchins boast of their kind. Every town's got its own hardships, it would seem. I swear this ox eats better than I do. Let's see. Where to next? Time to hit the sack. Deep in my breakfast is. Maybe I'll treat myself to a tickle before bed. My bed hurts. And as sharp as I stone. Maybe I'll treat myself to a tickle. Wonder how long this before bed. job's supposed to last. Maybe I'll treat myself to a tickle before bed. It's been a hard day. I'm dead tired. Them nobles do nothing but cousin sweetmeats and ale. It's just another day, same as the one before it. Perhaps a straw would At least I have my life. That's something. Things I'm running late. Them nobles do nothing but cousin sweetmeats and ale. Don't know what I'd do if this ox turns sickly. Only fools and urchins boast of their kind. No shortage of easy marks. Same as the one before it. Wish I'd been born a nobleman, son. It's been a hard day. Every day is a good one. Tis just another day, same as the one before it. Only fools and urchins boast of their kind. Hope I can make some decent appointment. Me have dreams of Tis just another day, same as the one before it. At least I have my life. That's something. Tis just another day, same as the one before it. โอเค Mark your pay. Mayhap I'll treat myself to a tickle I'll before teach bed. him a lesson they will soon forget. What's the point? The morrow will be no different. โอเค ต่อยสักหน่อยละประมาณสักไม่เกิน8 ชั่วโมงไปละ Hard today. นานมากเกมเนี้ย I've earned a rest. Oi! Keep out! I end up feeling weary even after a day of rest.
road if balls goes awry. I'm not taking any passengers just now, sir. There's no easy thing. That's right, handle this. An ox cart ought to make our journey easier. They can be most convenient, though they travel only... This ox cart's bound. I'll need to see some coin before I let you on. What am I supposed to do about it? This one's shaking. So here, an enchantment of cold to freeze our foes. You have my protection. The prison has been torched. Quick, douse the flame. Over here! That's what you get. Where are you Stand a going? chance. You're dead wrong. Near enough. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Nice of you to say so. Huzzah! What can I throw in? Have you heard tell of an ox cart travelling the roads at night? Honestly, I follow every regulation to the letter and only travel during the day. Why can't others do the same? There's been much talk on the street of this phantom. Ox cart that travels. But I've heard rather enough of it. Phantom Ox Cart. What? Say, have you heard tell? Some call it the Phantom Ox Cart. No one knows what its cargo is. I very much doubt there's aught spectral about it. Like as not, 'tis but a band of brigands. Honestly, I follow every regulation to the letter and only travel for purity of trust. Security's a must. That's my motto. Pray, notify some... Gathering materials makes for dull work indeed. Have you ever been at a loss as to how to proceed? Or felt like you'd forgotten aught but couldn't recall what 'twas? Good tidings to you. Know your place. What, pray tell, are you doing here?
Look, Master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. Patrons, connoisseurs, friends, my humblest thanks for joining me here at the unveiling of my collection's crowning jewel. There is much more I should like to say, but the anticipation is apt to kill me should I stall another moment. Let us gaze upon the sculpture now. My word! 'Twould appear I overestimated your ability. How dare you claim my gold for a clumsy attempt such as this? You have shamed me, and shall ne'er again know my patronage, Fulvio. Now gather your things and be gone from my sight! ออกไปให้พ้นเถอะ A dispiriting conclusion. Tis a shame how the sculpture turned out. 7,000 กิวเลยเหรอ We'd all hoped for a better outcome. I know Clark wasn't pleased, but that was the best I could manage. I shall strive to improve, and perhaps one day he'll think better of me. เหมือนเอานี่มาให้เหรอ ไม่ถูกใจ I swear I'll wring that incompetent sculptor's neck. What a fool I was to place my faith in him. อันนี้ต้องรอ อันนี้ก็ต้องรอ อันนี้ไม่แน่ใจ I'll get this. It might be of use. There's a ladder here. Oh, excellent find. Do take care on the road, sir. These are dangerous times we live in. Hey, Barrett. You know where to find. Face Barrett. โอ้ยตกใจหมด Barrett อะ Then I shall remain by your side. อ๋อนี่ Barrett โอเค Do take care on the road, sir. These are dangerous times we live in.
We must rest. Though the... Well met, sir. Welcome. At once, master. Treat your ears to a tale by a master storyteller. I suppose there can be no harm in bringing this along. We'll find a use for it, I'm sure. Is this a challenge arisen to see who can keep pace? Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot.งานเยอะดีครับคุณหมิงอ๋องานเยอะใช่ไหมครับถึงว่าไม่ค่อยเห็นถือว่าหายหน้าไปเลยหายไปประมาณ2 เดือนครึ่งพูดเล่นนะครับหยอกๆผมก็บางทีก็มาบ้างไม่มาบ้างครับช่วงไหนบ้างก็มาบ่อย We cannot break it from this side. Perhaps. นอนดึกนะวันนี้แสดงว่าพรุ่งนี้หยุดเหรอเอาเข้าไปเอาอะไรยังไงอะแย่งกันดิเอาเอาไว้สิดอกไม่ได้จะหาวิธีเข้าไปยังไงบ้านหลังนี้
นี้ไม่เคยเข้าไปเอาได้หรือว่าต้องมีเวนะแค่ของก็ได้ดิสกินHow to unlock ไม่เคยเปิดได้ในบ้านหลังเนี้ยหรือว่าเราต้องหาระเบิดไปโยนใส่บ้านะมันไม่มีโอเคเราถ่ายรูปด้วย Is there no getting through this door? Is there no getting through this door? Okay. Okay, go. My knowledge from other worlds tells me that a forgotten riftstone lies near here. Shall I lead? Oh, ข้างหน้านี่ยัง The way? We've got goblins! I suppose I'll handle I shan't let them on. Let my magic's gone to the That was thrilling. I did not know I could feel so alive.ข้างบนแน่นอนเลยต้องหาทางไปข้างบน I don't like the look of this. How dare That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. No doubt this triumph will spur us into the next. ข้างบนเลยเหรอ อ้าวต้นไม้เต็มเลย We have found a material.
Different combinations of materials result in different creations. ข้างบนโน่นเลยเหรอต้องไปเรื่องไปโน่นดิงั้นวิ่งอีกไกลเลยครับ Ice's sting is yours to wield. It isn't much of an adventure if all we do is make camp. Let us return once we've grown tired from our labors. Stand and fight, you gutless wanderer. As planned. You have my protection. How'd you like that? Tomorrow will be no different. Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. ขึ้นไม่ได้ทางนี้เปล่าเฮ้ยใช่แน่นอนนู่นครับรูปปั้นมังกรจะได้หีบเรียบร้อยครับ An astounding discovery. Most impressive. Such a thing escaped my master's notice in time. It is a magnificent view. The landscape seems to unfold in all directions, revealing its secret to the legend of the Ellie. กลับมาที่เพจของเราตอนนี้ คือไม่ได้ทำอะไรนะแต่ขอดู Investigate the phantom of card After sunset อ๋อ After sunset ก็หมายความว่าพระอาทิตย์ตกดินใช่ปะPhantom of Card โอเคงั้นอาจจะต้องไปพักแรมให้ถึงกลางคืนแล้วก็เข้าไปสำรวจอาจจะเป็นเวลากลางคืน Have you forgotten something, Arisen? You're looking rather lost. Nothing wrong นี่ครับคุณบัสคุงยังไม่จบครับยังหรอกอีกยาวเลยเนี่ยเล่นไปหลายชั่วโมงแล้วอะจะ40 ชั่วโมงแล้วมั้งกำลังปั่นงานนะโอ้คนนี้ก็ติดธุระติดงานอีกเหรอ ปั่นงานเลยครับช่วงนี้งานเข้าเยอะนะ
อิจฉาคนได้เล่นเกมนี่งานเยอะช่วงนี้ต้องทำงานก่อนส่งของการอ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยหรอกครับมันเล่นบ่อยแค่บางช่วงครับ We've eaten our fill. บางช่วง What ผม say we แทบ settle จะ our ไม่ได้แตะเลย stomachs with a few hours sleep? โอเคแล้วก็ไปออกคาร์ต่อเลยหิวเห็นคลิปเนี้ยอาจจะมีมาม่าพอช่วยประทังได้ครับ Where are the skeletons? Our ice attacks are wasted on this foe. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Only of half phantom. I brought the number that you requested. I'll take it this will be enough. Aye, nicely done. Get in, you lot. Here's your payment. Thank you kindly, sir. Ordinarily, coin like this would take me half a year to earn. And I'll thank you to spend it wisely. Don't go drawing undue attention onto yourself, or that'll be the last you get. An ox cart travelling a night is suspicious enough in its own right, if 'twere known that I'm carrying pawns across the border. ส่งปอนระหว่าง I know, and I'll take care of it, I swear it. Contact me again when you've need of more cargo, won't you? มีความลับในการสองคนนี้ You uncover the truth behind the phantom cop card. Christian the soldier. อ๋อมันมีไฟด้วยเหรอ In another world, I learned that a forgotten riftstone lies nearby. หาย Shall I escort you there, Master? อะไรวะเนี่ยหายเฉยอ๋อถึงเขาเรียกว่าแฟนทอมนะผีนะครับ Christian the soldier the soldier คนนี้หรือเปล่าวะ Hold, I beg you. I'll tell you what there is to know. อ๋อ I was approached by a battalion merchant I met at the border checkpoint. He offered me a coin in exchange for rounding up pawns. อ๋อ Battery Merchant พ่อค้าชาวบาเทลนี่เองไปเจอที่ Border Checkpoint เหมือนให้แบบแลกเปลี่ยนกันแลกเงินกับการขนส่งปอนใช่ไหมโอเคเข้าใจละ Aye, I know. Here in Vermont, there's nary a deed more abhorrent. But you have to understand, my gambling debts were like to drown me. I needed coin, and I needed it fast. ติดพนันด้วย Gambling debts I need coin I need it fast I know not where they've been taken. Pray, believe me. I don't ไม่รู้อีกว่าไปไหนเป็นไปได้ยังไง Here, take this. 'Tis a document I got from that merchant. Okay. If word of this should reach the palace, I'd no doubt be disciplined. I might even lose my post. I'll give you all the gold I got today. So pray, I beg you, will you let me go? I swear I'll ne'er do aught like this again. จะไม่ทำอีกแล้ว กลับไปทำงานละพี่ครับคุณบัสปั่นงานทั้งคืนเลยเนี่ยเฮ้ยเอาอันนี้ escape his goal หรือว่า escort him to
เอสคอร์ดจับปุ่มหรือเปล่าวะคุ้มกันเหรอคุ้มกันดีกว่า I suppose 'twas too much to hope for. 'Tis all over for me now. Many thanks. We'll take it from here, sir. Worry not, he'll receive his due soon enough. Till then, he'll be made comfortable in the dungeons. ตกลงถูกหรือผมผิดวะเมื่อกี้เราจะรับเงินก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเนี่ยน่าจะอยู่หน้าคุกแล้วมั้งเนี่ย What business have you here? คุกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหคุกชัดเลยครับ When Word Castle Go Tower อ๋อถ้าเราไม่รับเงินมันจะเข้าคุกโอเคแต่ถ้าเรารับเงินมันอาจจะรอดผมไม่รู้อะโอเคไม่เป็นไรเราเลือกทางนี้แล้วBring the merchant document to someone with a connection to the palace to gain some insight into who might be responsible for organizing the abduction อ๋อโอเคต้องเอาเอกสารของพ่อค้าเนี่ยไปให้ใครทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพระราชวังเพื่อให้ข้อมูลว่าใครที่รับผิดชอบต่อไอ้องค์กรนี้ใช่ไหมกระบวนการจับกะไอ้ abduction ปอนก็คือลักพาตัวปอนไปก็ต้องไปหาคนคุยงั้นบลันก่อนไหมเฮ้ยบลันวะเนี่ยไม่ใช่มีบลันแล้วก็ไอ้ตัวหูฟู When does my walk? ล่ะเอสเตทคลาร์กเอสเตทอยู่ปะวะผมลองนี่ก่อนไม่ก็แบลนด์ So this is where you were, Master. I searched high and low for you. Our party is reunited. Surely we can ask for no more than that. ไม่อยู่แล้วอ่ะ I fear I've not useful to share.เราไปหาบลันก็ได้มันน่าจะอยู่ร้านเบียร์ Too quiet here for my liking. A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? เชสเชสเป็นได้อย่างไรอยู่ข้างบนหรือเปล่า Off to market I go. Market I go.
breach I'll go and open the chest. เอามาแล้วเหรอ Ring of Deflection Predicament. This ladder looks sturdy enough to climb. Blunt You have my fullest confidence. Phantom of Cards Yes, Your Majesty. โอเค Blunt นี่เอง Ah, so you've encountered the Phantom Ox cart from the rumors. To be precise, the letter of the law does not forbid the abduction of pawns. The letter of the law does not forbid the abduction of the pawn ไม่ได้ผิดเหรอ However, in our sovereign rule kingdom, crude treatment of the pawns who so loyally serve our liege is an act decried by all. If one were to sell them for personal gain, they would doubtless be censured no matter their station. อ๋อถ้ามีการค้าขายกันอย่างงี้ถือว่าผิดใช่ไหม And this letter, by its make and the quality of the parchment, I can only surmise 'tis of the like used in the palace. We ought to assume a member of the court has a hand in this matter. But for what purpose are these pawns being gathered? And where are they being taken? I have a proposal, Your Majesty. Should we ascertain the pawn's destination, perchance we will discover the intent behind this plot. Yet if we question the driver haphazardly, this mission will be over before it begins. I bid Your Majesty follow the ox cart without arousing suspicion, that you might divine where it is headed. Alternatively, mayhap Your Majesty could assume the guise of a pawn and await pickup in a likely location. I leave the choice to Your Majesty's discretion. Mission document pursue the ox cart okay You have my fullest confidence. The permit is intended for a beastren, which is to say, Your Majesty shall have to act the part of one. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? Oh. Do not forget that we would. แบบนั้น Act to B ใช่ปะแบบนึงนะ Do take care on the road, sir. These are dangerous to... times we live in.
Much obliged. You have my fullest confidence. The permit is intended for a beastren. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? อ้าวไม่มีอะไรอ่ะ Do not forget that we work to... นึกว่าใส่แล้วจะมีไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค Do take care on the road, sir. These are dangerous times we live in. Much obliged. I can proceed no further. I overheard some of the soldiers standing guard outside the palace discussing a curious rumor. Oh, did it pertain to the Queen Regent and an important personage, perchance? Indeed. Some suppose there is more to her relationship with this Batali dignitary than is publicly known. My knowledge from other worlds tells me that a forgotten riftstone lies near here. Shall I lead the way?ในออฟคาร์ดแฟนทอมโอเคอาจจะต้องไปเลียสก่อน Is this place bereft of beasts and brigands both? I'll take the peace and quiet over a horde of enemies any day.
What compares to the thrill of victory? One cannot help but feel indomitable. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Oh, ยังไง ปักเหรอ Who are you? Come no closer! เฮ้สองคนนี้หรือว่าจะเป็นดราก้อนพลากวะอาจจะต้องรอพักหนึ่งอะ
มันได้ไปทีอ่ะเดี๋ยวนะออกซ์คาร์ดแฟนทอมออกซ์คาร์ดผมเอาคลิปนี้พอละWhat?โอเครู้ว่ามีเควสอย่างนี้ด้วยนะครับโอเคโอเคเพิ่งรู้ว่ามันต้องทำอย่างนี้เห็นไหมWhat's this? Only pawns?
What's that dullard playing at? Suppose it's all the same. The cargo's all I need to get the job done. In you get then. Okay, achievement. Border the Phantom of Board the Phantom of Cars. Fine, I'm tired. Empty. Forgot to buy more drink. Could do with a proper meal. What was that? Fine. Now I'm jumping at shadows. We're under attack! Don't just stand there! Protect the cart! Drive the fiends back! มันใช้งานเราเลยแต่เราไม่มีอาวุธนะครับปล่อยให้เขาสู้ไป What's the hold up? Get in! Get in, bro. How fare my fine passengers this evening? Don't know why I'm asking, you never answer. Suppose you'll just have to listen then. You prawns are a prudent. They say you'll do whatever the Arisen says. You offer no complaint or quarrel, and you're undying to boot. You're well suited as slaves, if you ask me. Truth be told, I've lost count of how many of you I've transported these past few days. Still not the faintest idea what they do with you, or where they take you after I drop you off. I've ne'er seen one of you return. That says a lot. ส่งไปที่ไหนก็ไม่รู้ As some would แล้วเพิ่ง tell เห็น it, กลับมา you're serving as targets for new recruits undergoing spear training. Others say your lifeblood is squeezed out like juice from a grape to be offered to the Empress of Batal. Did that scare you, baby, to mind? It was all in jest. It's not like I know the truth of it anyhow. Not like I care. As long as I get my coin, I'm a happy man. I'm not fussed what I do. Do you know how long you'll be? I only ask so that I might adopt the most effective stance to recuperate my strength. It is not our place to hurry the Arisen. Halt! We're expecting your cargo. Open up. อ๋อเข้าใจละที่มันบอกว่าเงื่อนไขในการเข้าไปที่ Battle เนี่ยที่เราเห็นเอกสารในห้องนี้นะครับ
ก็คือต้องเป็นบิสเทรนหรือว่าหน้าตาเหมือนแมวพวกเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องมีสินค้าในคาร์โก้ที่เป็นประโยชน์อะไรเงี้ยน่าจะหมายถึงปอนั่นเองนะฮะเข้าใจ I hear they follow whatever command they're given. Aye, and they'll take any beating without a word of complaint. Let's see for ourselves. There's a ladder here. After you, Arisen. You going to fight back? They may be undying, but they do seem to know. They're just taking it. What a ball! Just like hitting that stuff. มันทดสอบนะว่าเราเป็นปอนจริงหรือเปล่า Enough! That's valuable merchandise you're toying with, worth more than your wages combined. Have you prepared the cargo we're to carry alongside them? No? Well, get a move on. We're off. On your knees, worthless vessels. สู้เขาซะพวกอาชนะไรค่ะ Shall we have a look around? บ้าเลตทำไมมีเสียงแบบ Wait, you're not a pawn. เจ้าไม่ใช่ปอนดิ We've an intruder in our midst. To arms! มีผู้บุกรุกติดอาวุธเอาแล้วแล้วก็เขาบอกว่าให้เราใส่คืนได้นะครับI will protect you. I'll keep them pinned down. Aptly said. Let my magics grant you an elemental boon. I am sorry. Can I help you? Is anyone else available? I'm saved. Thank you, Arisen. Say, does this foe not remind you of a certain someone we've met? What are you doing? You're in the midst of battle.
แบลเลตมีน้ำแข็งด้วยเหรอพี่เจ๋งว่ะมีน้ำแข็งผมไม่ได้มาใช้วะเฮ้ยอะไรวะทำไมปวดหัวกันนะเรือสับแล้ว This strikes me as a place of import. We shall have occasion to return here. If there's nothing more we can do, ought we not to quit this place for now? Flamberer Palace Spell Silver เพราะเราอยู่นี่ Very well. I shall return. This calls for a curative. Hey. Well met, Sir Arisen. Let us dispense with pleasantries and cut to the heart of the matter. I have a task that requires someone of your skill and discretion. Some days ago, a fiend attacked Empress Nadinia during her supplications. Her Majesty was unharmed, but the would-be assassin fled, gifting me a wounded arm in the process. He may seek to strike again. Yet I fear I am not fit to guard the Empress as I am. And so I turn to you, Sir Arisen. Will you catch this villain in my stead? My deepest thanks. Her Majesty will next begin her supplications in Flamebearer Palace. I would use this opportunity to lure her assassin from the shadow. Empress Nadinia's life is in your hands, Sir Arisen. I trust you understand the gravity of this task. Have no fear, Master. I'll fare all right without you for a little while. .เหมือนพวกอูชาไฟเลยอะอ๋อ อันนี้ทะลุ
กันใช่ไหมเนี่ยโอเคงานเขียนของคนรับใช้บิสเทรนเซอร์ฮิลเหรอเซอร์ฮิลเป็นพันธมิตรที่น่ายินดีสำหรับจักรพรรดิในรุ่นเยาว์ของเราข้าได้แต่จินตนาการว่ามันจะต้องเป็นภาระหนักเพียงใดในการแบกรับภาระตาของผู้คนทั้งหมดนี้ในขณะเดียวกันก็แบกรับหลักการของแรมเวนเฟรมบางทีความจงรักภักดีของเซอร์ฮิลที่มีต่อฝ่าบาทก็เป็นรูปแบบของการปกป้องไฟศักดิ์สิทธิ์เหรอโอเคก็ตรงนี้มีที่ไปอีกเนี่ยไปตรงนี้ก่อน ใครอะเอาฮิลเล็กเซอร์น่าจะหายากนะดูเหมือนในปกเลยอะราชินีหรือเปล่า If 'tis magical knowledge you seek, mayhap Lord Phasus could be of aid to you. We would use such insights to benefit our country. The Godsway. This word is unfamiliar to us. Of what do you speak? We would use such insights to benefit our country. Flame Barrier Palace Empress Chamber โอเคตรงนี้เป็นแล้วก็เดี๋ยวตำรวจตรงนี้เดี๋ยวไปแวะตรงนี้กันHi, the melons. So cool, Amo. Yeah, thank you. Thank you.
บันทึกของผู้พิทักษ์วังข้าพเจ้าไม่สบายใจกับคำวิงวอนต่อไปของฟาบาทเมืองนี้ไม่ปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อน พวกโจรหน้าด้านก็ก่อกวนบนทางหลวงและก่อกวนความสงบเรียบร้อยทั่วประเทศข้าพเจ้าทูลขอให้พระองค์พิจารณาสวดภาวนาในพระราชวังแทนที่สวดภาวนาตามอาสนะของพระองค์ตามธรรมเนียมแต่พระองค์ปฏิเสธโดยเห็นว่าโอกาสเหล่านี้ในการพบปะกับรักษาของพระองค์มีค่าเกินกว่าจะผ่านไปได้เช่นนั้นเราก็ต้องระมัดระวังให้ดีPalace Guardian General แปลว่าอาจจะมีการมาเพ็ญเพียรแถวนี้หรือเปล่าของกษัตริย์หรือเปล่า Begging your pardon, sir, but I'm on duty. Okay. Guardian Missive Missive Guardian เพื่อจัดการกับรายงานจำนวนนักทุ่นเกี่ยวกับการจู่โจมโดยหัวโดยมุ่งเป้าไปที่พ่อค้าและสินค้าของพวกเขาเราจะดำเนินการเพื่อกำจัดแก๊งโจรที่รับผิดชอบรู้จักกันในชื่องูปะการังหรือว่า Coral Snakes ที่ซ่อนของพวกเขาอยู่ภายในถ้ำแคบๆได้รับการปกป้องอย่างดีในฐานะหนึ่งในกลุ่มผู้ปกครองที่เลือกให้เข้าร่วมคุณต้องรักษาตารางการอบรมที่เข้มงวดจนถึงวันที่มีปัญหาเพื่อให้การดำเนินการที่รวดเร็วและประสานงานเป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จของคุณโอเคพูดถึงกลุ่ม Guardian ไอ้ Coral Snake The last one Historical Chamber Seeker Token Ah, now here's a surprise. At least all our efforts weren't for naught. Interesting. I shall have to inform my own master of this. Report on the Coral Snakeรายงานเกี่ยวกับแก๊ง Coral Snake เราเชื่อว่าขณะนี้เรามีความเข้าใจอย่างมั่นคงเกี่ยวกับโครงสร้างของกลุ่มโจรที่จัดตั้งขึ้นในภูมิภาคนี้แล้วพวกเขารับสมัครอย่างกว้างขวางมากขึ้นในช่วงหลังส่งผลให้มีผู้ไม่มีประสบการณ์และไม่แน่นอนในหมู่กองกำลังเพิ่มขึ้นซึ่งสามารถน้อมน้าวใจให้พูดคุยได้ง่ายขึ้นด้วยเหตุนี้เราจึงใกล้ระบุตำแหน่งของที่ซ่อนของพวกเขาได้แล้วและอีกไม่นานเราจะเริ่มปฏิบัติการเพื่อกำจัดพวกเขาได้โอเคเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับที่ใส่เอาไว้ในเกมโอเคหมดแล้วงั้นต่อไปก็โอเควันที่ 1 Peril can result from movements in caution. Polishing my armor can wait till the morning. Let my fur lie out here. It is my duty to devote my life to prayer and virtue. Surely I'm overdue a day off.
โอเค โอเค laboratory and material store เหมือนจะเคยมาแล้วนี่ อ๋อ โอเค เคยมาแล้ว โอเคอ๋อโอเค เคยมาแล้วอ๋อนี่ black metal เก่าโอเคงั้นกลับทางเราเหอะ Forbidden Magic Research Lab โอเค so cross จะสังเกตว่า Flame Bearer Ward กับ Forbidden Magic Research Lab แล้วก็ GAO Battle GAO นี่นะ Battle Black Battle GAO Lab แล้วก็ Traveler มันเชื่อมโยงกันนะโอเคศาสนาคุกอ๋อโอเคเข้าใจแล้วมันคือศาสนาlab แล้วก็คุกแล้ว religion lab แล้วก็เจลเดี๋ยวนะโอเคno that's way Okay, go to plant. ไปหา plant ได้แล้ว I'm tired. Barely slept a wink. Wonder if there's any welcome sight to be had. Well, this is no good. Can't let myself get distracted. Master, pray let me know beforehand if we are to meet somewhere different. Do take care not to stray so far next time. Barely slept a wink. Ox carts make for relatively safer travel. One hopes these carts offer comfort commensurate to their cost. This ox can't let you on till you've paid. Can't stomach places like this.
That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? This ox cart's bound for Vern. I'll not take you anywhere till I've had my due. Who are you then? What am I supposed to do about it? Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. I shan't allow any further harm to come to you. You trying to piss me off? That's what you get! Well done, Master. This ladder looks sturdy enough to climb. Welcome to... We serve all manner of fine ales here. Come back anytime. Welcome to the... We serve all manner of fine ales here. Always a pleasure. You have my fullest confidence. Has there been some development, Your Majesty? Possibly procure for dwellers for battery ruins, and it is sort of mentions security staff capable of commanding the planet. Okay. Well now, you have divined the Oxcart's destination then, I see. So they were procuring pawns in order to carry out this excavation. The staff you mention is most curious. It sounds as if 'tis of the same make as the jewel wielded by the Queen Regent's puppet. I had heard pawns face much prejudice in Batal. Yet to hear that they are treated as tools to be discarded, and given such perilous tasks, 'tis contemptible indeed. Volcanic Island has long been part of Batal's territory. The lake of lava present there is revered for its flames, which are sacred to the Batali people. Perhaps 'twould be considered blasphemy to give such work to their own. Or could this simply be a means of testing the efficacy of these jewels that allow for the control of pawns? I can offer naught but conjecture. For now, we ought to aim our efforts towards proving that a member of the Vermundian court has been selling pawns. Should we succeed, even the Queen Regent herself could not deflect the people's displeasure. She would doubtless lose their confidence. You have my gratitude, Your Majesty. The evidence you have gathered shall form the stalwart pillar upon which our rightful claim will rest. 'Tis most valuable, so pray exercise the utmost care when deciding how it ought be used. That the Queen Regent herself was involved in the selling of pawns is simply unpardonable. She deserves to face justice. One could not have hoped for a gladder outcome.
with maximum stamina slightly boost maximum slightly moderately boostโอเคโอเคตอนนี้ก็เหลือเควสอยู่ประมาณ Shadow Play นะครับซึ่งgo to Flambeller in the morning เอ้า Shadow Play what visit Flambeller Parade in the morning when Empress Nadineer commence her supplication and lend you aid to Sir Menela โอเคเอ้าผมลืมทำเควสนี้ก่อนเว้นโอเคมีเควสนี้ทำได้นะแล้วก็ออฟอันนี้ก็ยังต้องไปเช็คช่วยฮิวโก้อันนี้ซาร่านั้นไม่แน่ใจเสร็จหรือยังเควสที่บาเทิลเกือบหมดเลยนะครับ3เควสนี้ที่บาเทิลแต่เควสนี้จะอยู่ที่ Half Village ซึ่งอาจจะต้องวาร์ปไปโอเคก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเล่นมา8ชั่วโมงกว่าละเพลินดีแต่ก็เหนื่อยมากโอเคไปนอนแล้วนะอ้าวคุณหมิงมาด้วยเหรอบายครับคุณหมิงไปผมก็ไปละบายครับคุณหมิงไปละผมก็จะไปละนึกว่าไปนอนแล้วคุณหมิงไงบายเดอะเมลอนบายบายครับแล้วก็ทุกคนที่แวะมาดูด้วยนะครับวันนี้มาพูดคุยกันคุณบัสคุงด้วยเนาะรอคนอื่นๆอีกนะครับไปละโอ้ยเมื่อยมากวันนี้เป็นเกมที่เล่นใช้เวลาเล่นนานมากมัวแต่แวะรอบหลังจะไม่ค่อยแวะละเพราะว่ารู้สึกว่ายิ่งแวะยิ่งใช้เวลานานนะมันเพลินเกินนะครับโอเคจะเจอกันใหม่รอบหน้าครับDogma 29 ชั่วโมง